Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar wa ja'alal laila rahatan lil anam wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keu hareuban Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe beusama di teumpat nyang cukup mulia, yaitu di rumoh Allah nyang mulia nyoe. Dan meulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana Allah peusapat geutanyoe malam nyoe disinoe, beugeupeusapat lagée nyoe rupa lam syurga Jannatun Naim. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan meulakée bak Allah singoh uroe akhirat, geutanyoe ban bandum beumeurumpok kalon wajah-wajah Nabi, beumeurumpok kalon wajah Rasulullah, beumeurumpok deungoe suara Rasulullah, beumeurumpok mat daripada jaroe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe memang hana mungken, tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat, geutanyoe ban bandum beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takzim keuhormatan kamoe istimewa keupada Teungku Geuchik, peurangkat gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat. Takzim keuhormatan kamoe istimewa keupada gurée geutanyoe beusama, sahabat ulôn tuan, rakan ulôn tuan, Teungku Imum Lueng Peuet, yaitu Teungku Masyhur Wahroni, nyang juga meurupakan pendakwah, salah sidroe pendakwah nyang sangat terkenal di Aceh. Jadi, meunoe mak, alhamdulillah, di gampông geutanyoe na sidroe ureuëng dakwah, kareuna jinoe jareueng that takalon na ureuëng dakwah. Ladôm ureuëng carông ceuramah bak ceuramah gét, ladôm ureuëng gét bak khatib Jumat, ladôm ureuëng carông bak seumeubeuet, tapi ladôm ureuëng carông bak dakwah. Teungku Masyhur Wahroni teumasok salah sidroe ureuëng nyang komplit, leungkap. Seumeubeuet, khatib Jumat, dakwah, ceuramah mungken ka abéh geukuasai. Nyoe malam nyoe lôn tuan agak-agak kureueng mangat cit nyoe. Jadi taceuramah ikeue ureuëng ceuramah, tadakwah ikeue ureuëng dakwah. Nyoe ilôn leubeh senior gobnyan ngon lôn, leubeh viral gobnyan ngon lôn lom. Tameulakée bak Allah, Abi Masyhur beuseuhat sabe-sabe. Tabarakallah. Takzim keuhormatan kamoe, abang geutanyoe, Bang Patek. Gobnyan dakwah jih, mak. Hana kalon? Jameun takalon bak TV, jinoe takalon langsong. Bak TV leubeh ganteng. Nyoe langsong neukalon keudroe. Tapi meunan Allah bi leubeh. Bunoe lôn ngon beliau, mak. Saboh moto. Ilôn dari moto kan han ék khém lé bunoe. Ilôn sukon geutreun di gampông lôn, ék moto sama-sama jak keunoe. Dari hideh han ék lôn khém lé. Ilôn kadang-kadang lucu cit peugah gob, tapi leubeh lucu gobnyan lom. Tapi beuneuteupeu saboh, mak. Tameulakée Bang Patek beugeuwoe u Lueng Peuet. Amin. Tameulakée beumeurumpok bunda inoe. Di Bang Patek nyan gohlom na bunda. Jeuet Bang Patek, ah? Insya Allah mau deh, ah. Nyoe meunyoe na, ka hana gadih nyang janda, mak. Toh nyang peureulée, insya Allah. Nyoe Bang Patek amanah ulôn tuan, lôn peugah Bang Patek hana geuwoe. Karena memang geuwoe ngon lôn tu. Jadi enteuk tameulakée Bang Patek beugeutem ék meudua boh lagu teuk, insya Allah. Kuah Roni, amplop tamah aju. Karena enteuk geuék meudua boh lagu teuk. Nya, Mak. Alhamdulillah. Uroe nyan meurumpok ngon lôn mantong sôk luweue, jinoe ka geusôk ija krông. Ha, uroe nyan mantong sôk bajée jakét, jinoe ka sôk bajée batik. Jadi lôn kalon, alhamdulillah, Mak, luar biasa. Kadang-kadang ureuëng geuneuk bri hidayah di Allah macam-macam, Mak. Nyoe meunyoe geuceurita-ceurita bak lôn le ceurita ju. Nyang jameun hana toe ngon agama jinoe ka toe, hana geuturi gurée-gurée jinoe ka geuturi. Mungken jameun jareueng-jareueng seumayang jinoe ka kayém seumayang. Jadi nyoe kuasa Allah bak geutanyoe geubi. Maka neukalon Allah ngon su lagée nyan mantong, peugah haba lagée bahasa Jawa, ilôn barô nyoe lôn turi, Mak. Barô padum-padum buleuen nyoe lôn turi Bang Patek. Luar biasa. Tameulakée Bang Patek beuseuhat sabe, Bang. Amin. Igob watée duek bak dakwah lakée kupi, nyan teh dingin. Pokok jih hancô. Gurée-gurée sekalian nyang mulia, nyoe lôn yakin, Mak, lôn sengaja lôn peugah-peugah bunoe, lôn nak kalon ureuëng woe lé. Nyoe nyang peureulée-peureulée keu Bang Patek woe ju. Habéh Bang Patek aneuk miet beurangkat aju, na ureuëng syik beurangkat aju habéh Bang Patek. Ureuëng inong habéh deungoe Bang Patek beurangkat aju, hana masalah. Nyoe panggong nyoe panggong mulia, Mak. Lôn duek phon inoe lôn meuseulaweuet bunoe bak panggong nyoe. Pakon? Karena bunoe bak panggong nyoe geuduek Abu Paya Pasi. Meunyoe kamoe-kamoe nyoe hana lé. Meunyoe tingkat Abu Paya Pasi nyoe, Mak, salah sidroe ulama nyang keuramat di Aceh, lakée meu'ah. Meunyoe ka hadir keu sinoe, Mak, malam nyoe, Abu Paya Pasi ka geujak u gampông tanyoe, beureukat gampông tanyoe. Neukalon keunoe, Mak. Bunoe watée geujak Abu Paya Pasi, maka tanyoe meunyoe na jamé trok u rumoh, na jamé trok u gampông, peumulia jamé, Mak. Neukalon keunoe. Watée trok bunoe seukeulas Abu Paya Pasi, sidroe ureuëng lagée Abu Paya Pasi, nyan Abu geuba meuribée, meureutoh ribée malaikat. Malaikat nyan watée geuwoe Abu hana geuba lé sajan, tinggailah malaikat rahmat, tinggailah malaikat nyang ba reuzeki bunoe gampông tanyoe. Keumudian watée geuwoe Abu, desya-desya geutanyoe, salah-salah tanyoe, maksiet-maksiet nyang geutanyoe peubuet, nyang hana-hana gét nyang geutanyoe peubuet, nyoe geuba di Abu. Berarti Abu le desya kon, geucok di Abu geutiek bak raun, bak jalan, bak tong broh geutiek di Abu mandum. Maka tanyoe malam nyoe Teungku, hana desya lé. Meunyoe tingkat Abu Paya Pasi hidup nan, iyup, ilôn iyup nyan lom. Trok Abu Junaidi, lagée haba nyan cit, adak hana meuribée malaikat, meureutoh malaikat. Trok Bang Patek, meudua droe. Meudua droe malaikat na geuba Bang Patek. Nya. Jadi meunan nyoe, Mak. Maka i gampông beukayém-kayém acara-acara lagée nyoe rupa. I gampông beukayém acara-acara nyang memang nyang toe keu Allah Subhanahu Wa Taala pakon. Trok ureuëng-ureuëng malém u gampông, trok ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé u gampông, maka gampông geutanyoe geubeubeureukat di Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Bék ilée, aneuk muda lôn tanyong jinoe, udeueng mantong gét lagée jameun? Mantong udeb udeueng wat lagée jameun? Neukalon peue teuma nyang kureueng di Aceh nyoe uroe nyoe. Di Aceh nyoe nyang kureueng beureukat sagai teuk. Neukalon. Jameun ilôn ka tuha, Mak, umu lôn 43 thon. Ilôn lôn rasa jameun watée udeueng-udeueng wat. Na peunah takalon kiban udeb udeueng wat ubé-bé noe jameun. Jinoe hana lé pakon, beureukat ka kureueng. Na peunah lôn deungoe jameun, ureuëng watée hasé udeueng wat cukôp meulimpah, cok péng peugét keu bola tipak-tipak, meunan le péng. Maka uroe nyoe hana lé hasé bak udeueng. Uroe nyoe udeueng pandamé, meupandamé ka payah udeb. Boh drien hana lé rasa uroe nyoe. Neukalon boh drien. Ka 7 thon sang boh drien hana lé rasa. Pakon? Beureukat hana lé. Jameun Teungku watée rhot boh drien di gampông, saboh, dua boh, lhée boh, rhot boh drien sampoe 10 boh geucok geukubah di ureuëng nyang po boh drien. Watée lheueh geukubah Teungku geukheun bak aneuk, "Dek, cok boh drien nyoe jak bagi-bagi keu ureuëng lingka, Dek. Bagi-bagi lé." Jadi geumeuseudeukah ilée phon, barô lheueh nyan geupeubloe boh drien. Jinoe lakée meu'ah Teungku, icong bak kon ka geupeubloe boh drien. Boh drien gohlom rhot ka trok mugée geukheun bak ureuëng mugée. Nyan padum cit ka itong jih? 3 juta mandum, cok kah. Nyoe lôn hana urusan lé, nyang penting brok hana brok, gét hana gét, boh drien nyoe keu kah. Beureukat ka kureueng. Lakée meu'ah. Jameun ureuëng teuga that meuseudeukah bak boh-boh kayée, uroe nyoe boh-boh kayée geupinah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Lakée meu'ah. Bak jak u blang hana lé beureukat. Ayah tanyoe, mak tanyoe geujak u blang Teungku, ék geupeugét rumoh. Ayah tanyoe, mak tanyoe geujak u blang, ék geubloe blang laén. Ayah tanyoe, mak tanyoe geujak u blang, ék geubloe lampôh. Itanyoe uroe nyoe Teungku watée meuninggai mak, meuninggai ayah, meurumpok warisan. Jadi kalon. Meurumpok arisan, meurumpok warisan. Le kubah geutanyoe. Kadang-kadang na nyang meurumpok lhée krek tanoh, peuet krek tanoh, limong krek tanoh, cit kalon. Itanyoe uroe nyoe Teungku. Jameun mak tanyoe, ayah tanyoe geujak sikula tamat SD, ayah tanyoe tamat SR. Mak tanyoe tamat SR, ayah tamat SD, paléng tinggi tamat SMP Teungku. Ayah ngon mak tanyoe. Tapi rumoh geuteumé keubah geutanyoe, lampôh geuteumé keubah geutanyoe, blang geuteumé keubah geutanyoe. Jinoe cit neukalon. Itanyoe kadang-kadang watée maté sidroe ayah, maté sidroe mak, meuninggai mak, aneuëk bak rumoh sewa iteumé duek. Hana lé beureukat. Padahai jak u blang cukôp luwah-luwah. Cit neukalon, neuheun luwah-luwah, u blang luwah-luwah, beureukat hana lé. Jak u blang jameun, bék geujak u blang, tapi beureukat. Jak u blang jameun sithon sigoe, watée trok ujeuen sagai. Meunyoe jinoe Teungku sithon dua goe, kana irigasi, tapi hana beureukat. Cit neukalon. Jak u blang jameun ngon aki, ceumacah ngon aki, cah naleueng ngon aki, seumula ngon ukée kaméng jameun watée phon-phon, mantong seumula-seumula ngon ukée kaméng. Mantong khanduri-khanduri blang, peusijuek-peusijuek blang lakée mah, geumukoh ngon sadeueb, seumeulhö ngon aki, geucok padé geupeuduek bak krông, geupeusijuek lé nèk geutanyoe. Habéh nyan geucok, geujok jakeuet meupanimboh Teungku, ubé-ubé trok jakeuet, nyang laén Teungku geupeuduek keu bu, lhée boh geucok peuet boh geupeubloe, ngon nyan Teungku ék geumudeb udeb ureuëng syiek geutanyoe Teungku. Sampoe geutanyoe rayeuk. Uroe nyoe hana lé Teungku, jak u blang ka ngon moto, lakée mah. Koh padé ngon moto, lhö padé ngon moto, sikan rhot padé u luwa, beureukat hana lé. Jameun Teungku, hantom lôn teumé na ureuëng peubloe padé lam blang. Uroe nyoe Teungku, ateueh-ateueh peubloe padé, padé han trok lé u rumoh, beureukat ka kureueng. Itanyoe bak udeb nyoe beureukat. Maka itanyoe bak tamita nyoe hana peureulée beurayeuk. Beureukat nyang paleng peunteng. Na ureuëng cit neukalon. Maka itanyoe takalon gob Teungku, takalon beukomplet takalon. Na ureuëng kheun meunoe, "Mangatlah lagée Teungku Junaidi, mangatlah lagée Teungku Masyhur Wahroni. Igobnyan simalam meurumpok péng 3 juta, 4 juta, 5 juta, 7 juta, 8 juta." Bék meunan takalon Teungku. Watée jameun neukalon lôn. Neukalon Teungku Masyhur watée jameun Teungku. Jinoe lôn ék Innova Reborn. Innova Reborn. 376 juta lôn bloe. Cash. Hana kredit. Nyoe, Mak. Jameun pernah, Mak, ngon Honda jak dakwah. Tadi. Pernah ngon moto L300 jak dakwah. Ilôn na peungalaman daerah Lueng nyoe. Jak dakwah. Watée lôn muda-muda jameun. Lakée meu'ah. Ilôn daerah Lueng nyoe na pernah lakée timbak teuntara. Yoh, na yoh. Watée jameun kompling. Ingat lôn. Nyan tok salah geusyik. Kon geusyik nyoe, geusyik jameun. Nyoe geusyik jameun. Ilôn di Lueng nyoe na pernah keujadian, diundang dakwah. Bék neupike peujuangan trok lagée nyoe, lagée nyoe kon. Proses nyang sangat luar biasa. Geukheun di Pak Geusyik bak lôn watée pajoh bu. Teungku Junaidi, Wan, eunteuk neupeugah masalah meu'en batée bacut. Gét. Hai tanyoe mata muda, kalau meukawen nyan. Peugah trok teuk, di sampéng meulasah pos. Hana geupeugah nyang meu'en batée teuntara. Peugah ikée meukeubah-keubah babah ku. Di teungoh jeuem dakwah nunggu ikée meu'ah nunggu, trok teuntara. Awak Jawa nunggu, Jawa Barat. Siapa yang ngomong-ngomong meu'en batée tadi? Uma ilôn nunggu. Watée nyan teungoh kompling nunggu. 5 minét, peugah haba 35 minét nunggu payah treun bak dakwah. Nyan proses jameun. Nyoe ilôn trauma that ngon panggong-panggong lagée nyoe. Nyang panggong likot hana tutôp ngon ija. Ikée pernah rhot tu. Lôn pike triplek likot nunggu meusadeue teuk bok u yup. Jak bak dakwah nyoe gawat. Teumasok pernah salah jok amplop. Nyan daerah timu cit keudeh, Widi keudeh. Ék ngon moto L300. Abéh dakwah nunggu, ipeureugang amplop, plang ipeureugang. Lam até lôn, lipéh that geuh. Ha, dia peugah bak Madinah, dak iman dang nyoe. Cilok laju. Trok moto L300, ék. Nyang ku pengalaman dah. Trok lam moto, ijak moto 100 meter, cok buka. Kon amplop ku. Laporan pertanggungjawaban panitia. Meutuléh inan teungku. Teungku ceuramah 3 juta, péng tan. Nasihat nyoe mantong HP tiep tu teungku jameun. Mantong pakai HP nyoe. Nasihat telepon di panitia. Teungku, lakée meu'ah teungku, kamoe salah jok amplop. Lôn kheun, hom hana lôn kalon lom. Padahai ka bunoe ka susah teuh. Hana lôn kalon lom teungku. Buka teuk, oh nyoe teungku laporan panitia, uma lakée meu'ah teungku, teungku dong dak, ubek hana peue singoh mantong. Maka jih kumasyhur peusiapkan aju nyan. Kon na bék salah-salah lé teuk. Beubri aju keu bang paték keu teuh, keu lôn nyang teuh, teuk beubri aju. Bék teuk salah-salah, nyoe teungku. Tajak bak dakwah nyoe kon mangat-mangat that. Jameun ngon Honda tajak bak dakwah. Maka ilôn lakée meu'ah, nyoe sigohlom tapeugah keu Nabi. Nyoe lakée meu'ah. Bang paték enteuk, meunyoe ka viral that, nyai droeneuh bék meukawen-kawen dua. Oh, peue meudua meusaboh gohlom na. Teungku Masyhur teuwék cuba-cuba meukawen dua. Nyan ilong hana. Jinoe cukup ramé ureuëng WA. Maukah engkau menjadi imamku? Lôn peugah, aku sudah punya makmum. Bukankah imam kalau banyak makmumnya lebih baik? Trok beuna ureuëng lakée meukawen, oh ramé ku. Lah, kutem. Nyang ku, ang kutem. Ingat deh, ya, hai jameun, bunda, teungoh ujeuen tawoe, "Ayah, ayah cok andok jak manoe lé, nanti ayah sakét ulée." Ya Allah, ayo pikir ya. Ya. Nyan hai tawoe, lakée meu'ah. Dah ilong. Watée tawoe dakwah nyoe, jameun. Watée mantong barô-barô phon, imat ié saboh glah. "Abang, abang jieb ié lé. Abang hék." Jinoe ka le pék, jameun ngon Honda meukhép-khép nyan Teungku. Poh 12 tawoe poh 3 trok rumoh Teungku ngon Honda, sijuek malam keunong angén, uroe keunong uroe, masya Allah. Jinoe kok mangat ka. Meunyoe jinoe ureuëng le-le nyang galak, biasa. Maka meunyoe seutia Teungku Geuchik, seutia that ureuëng inong Teungku Geuchik. Ureuëng inong ngon ureuëng agam meunyoe tabandeng-bandeng seutia that ureuëng inong. Beutôi bukan? Ureuëng inong seutia watée kaya, ureuëng agam seutia watée gasien. Ci neukalon. Ureuëng agam meunyoe teungoh gasien cukôp brat seutia. Ka saba dik, ha, ka kalon tanyoe teungoh tameurait, ka saba nyoe. Di ureuëng inong peue kheun? Hai ka saba lé ngon droeneuh. Ngon droeneuh kudeb, bak pakon ka kaya dia pun ngon droeneuh. Ya. Ureuëng inong hai geupike gasien nyoe. Karena pakon hai geupike? Di ureuëng inong peureulée bajée ba, di ureuëng inong peureulée lips, di ureuëng inong peureulée beu, di ureuëng inong peureulée jalan ja. Maka ureuëng inong hai geupike gasien. Tapi-tapi meurai-rai. Di ureuëng agam nyang teungoh gasien cukôp brat seutia. Bék meunan dik, ha, kalau meunan dik, ha. Sama dik, ha. Watée ka kaya, ka meubalek. Ureuëng agam nyang hana seutia, ureuëng inong nyang ka seutia. Ureuëng inong asai ka kaya, kana moto saboh, kana Honda saboh, bajée ka meugantoe 2 buleuen sigoe, nyan ka jeuet gobnyan, walaupun lakoe geuboneng keudeh. Watée meurumpok lakoe, noh, ka jeuet nyan gobnyan mantong. Ikheun di ureuëng-ureuëng laén meunoe ikheun Teungku, "Hai kak, keupeue ék neutinggai ngon lakoe model-model boneng lagée nyan?" Hai, hana kateupeue kah bak boneng nyan keumangat, hai. Bak boneng nyan mangat geupeugah Teungku, lakée meu'ah Teungku. Ureuëng agam asai ka kaya Teungku. Oi. Ureuëng agam asai ka kaya, ka mulai. Ka mulai meucewek-cewek. Ka mulai selingkuh-selingkuh. Ka mulai telepon-telepon ureuëng inong laén. Mereka tidak ingat ketika mereka miskin dulu, perempuan yang menemani mereka. Maka ureuëng inong adalah ureuëng nyang peurumoh phon nyang paleng seutia. Teungku, peurumoh sa, peurumoh dua, peurumoh lhée, peurumoh peuet teuh nyang paleng seutia? Nyang phon. Lakée meu'ah nyang na inong keudua inoe. Peurumoh phon seutia that Teungku. Pakon lôn peugah peurumoh phon seutia? Karena meunyoe ureuëng agam sakét teutap iwoe bak peurumoh. Beutôi puhan mak? Nyang ureuëng agam ka mungken dua boh, lhée boh, tiba-tiba keunong stroke. Nyan peugah haba hanjeuet lé Teungku. Geuhôi peurumoh. Aek. Aek. Awé buwek. Geulakée bu Teungku. Geukheun bak peurumoh, "Pura ya." Awé buwek. Geucok bu geuseuleueng Teungku. Meunyoe na ék-ék geucok geulap. Ureuëng inong, kok seutia. Geuduek sampé. Abéh geupajoh bu geukheun di ureuëng agam. Eh. Eh. Ié geulakée Teungku. Tateupeue buet that. Eh, nan. Tapi ureuëng inong, nyang kheun lom, nyan watée muda jameun lakée meu'ah. Watée teungoh seuhat, hantom geuba ureuëng inong jalan-jalan. Watée ka sakét, peue kheun bak ureuëng inong? Eh, nyang paih, nyang meu'en, ya. Nyang paih dan meu'en. Watée muda maté ma hantom geuba. Watée teungoh seuhat, maté han geutem ba. Watée ka sakét, nyang paih, nyang meu'en, ya. Geukheun di ureuëng inong, paih, ngon ambulan tajak, yong. Lakée meu'ah. Ureuëng agam, hana, meunyoe ureuëng agam sakét nyan cukôp seutia. Aci neubalek teuma. Nyang sakét ureuëng inong, geuhôi lakoe. Ah. Ureuëng inong nyang keunong stroke. Ah. Ayah, ayah, ayah. Geujak ureuëng, "Pura, Dek." Ayo. Geulakée bu. Geuhôi aneuk inong, "Dek. Noe ya lé." Ka peugah, ka deungoe ma pura peugah nyoe. Pura, Mak. Ayo. Mak geulakée bu ya. Ha, ka teuleueng bu. Wah, wah, wah. Ureuëng agam hana. Nyang geucok HP ju, telepon ureuëng laén. Dek, persiapan ju beuh. Karab meuninggai. Ka, berarti pula lagi peugah haba. Insya Allah 2 uroe teuk ka meuninggai. Lakée meu'ah. Pakai tanyoe meunoe. Meunyoe lôn hana, bismillah. Tameulakée mantong, beugeubi di Allah, tajak-jak sabe-sabe, tawoe rumoh sabe-sabe, insya Allah tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala beugeupeujroh. Ureueng agam. Harga ureueng inong beuna. Kamoe kon babu. Kamoe kon nyang jaga-jaga aneuk droeneuh. Kamoe kon watée peureulée, watée sakét ulée droeneuh kon. Kamoe na harga diri cit. Nyoe mak, sayang neukalon ureueng inong. Di ureueng agam kheun lom meunoe. Ilôn, meunyoe teungoh karu. Ilôn, meunyoe duek-duek kah, lhée boh ék kupike. Ci pike. Meunyoe hana ureueng inong Teungku, nyoe gampông nyoe hebat kareuna na ureueng inong. Ibu ci jaweueb talôn hôi wan. Mi. Abi. Ini kalau bak kompak mantong kompak dak ureueng inong. Pak Geuchik kupeugah bak droe meunyoe na ék sigoe teuk jeuet Geuchik, neuyue piléh droe bak ureueng inong, ureueng agam hana payah piléh. Meunyoe ka ureueng inong geutem piléh droe, ureueng agam geuikot, kareuna ureueng agam yo keu inong. Hana payah niat kampanye keudeh bak ureueng agam. Kareuna meunyoe ék that geupanyoe ureueng agam, ureueng inong han geutem. Tapi bak geukheun ureueng inong, hai, piléh Pak Geuchik cot. Nyan hana. Hai na meuninggai ureueng agam. Nyang mak, hana hebat u Junaidi nyoe. Hebat that bunda i rumoh. Bunoe seupôt. Beurangkat buka pintoe. Lôn kheun bak bunda, "Sayang, urusan peurumoh droe keu lôn." Meuridah hana romantis maju bi. "Sayang, ayah pergi dulu ya." Hana galak. Woi keu jih, "Abang, hati-hati ya." Teungoh tadakwah, teungoh beureutoh balon. "Bunda, ayah pergi dulu ya, ayah hati-hati ya." Bak nyan keuh hai dipike ku. Nyoe seumangat tajak dakwah tu. Aci neubayang meunyoe peurumoh dah saboh-saboh sari, mana keu? "Dek, nyoe jak lé beuh." Keu, "Oh." Mangat tadakwah tu. Meunyoe lagèe nyan. Neujak keudè, "Adek, abang jak keudè lé." "Ah." Breuh, dua, dua, breuh. Meunyoe lagèe nyan inong, na mangat dakwah. Nyan neukalon laju Pak Geuchik meunyoe ka duek bak keudè meukrôp, i rumoh hana paih. Tapi ban geuduek i keudè, he, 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 jeulaih beuklam. Jadi meunan peureulèe peugah meunan. Itanyoe ureueng-ureueng nyang dong-dong ikeue nyoe beujeulaih peurumoh. Ai, nyang peurumoh teungku, peurumoh geuchik, peurumoh tuha peuet, peurumoh tuha lapan, peurumoh sekdes, peurumoh bendahara, peurumoh-peurumoh ureueng nyang peungaroh di gampông, beujeuet keu peurumoh, beugöt-göt peurumoh. Deungoe keunoe. Hai, duek. Ilôn ni mian ayo. Lakèe meu'ah Pak Dek. Ilôn mak meunyoe dakwah kan, lakèe meu'ah, ban trok bang patek lôn yo ku cuma. Karena ureueng gak nonton gobnyan. Meunyoe lôn hana lucu daripada gobnyan, ya woe ureueng mak. Makanya ku nak imbangi gobnyan malam nyoe. Oh, meunyoe peugah masalah bahasa Jawa, keu jih aku. Kiban droeneuh, uroe nyoe kiban sira. Meunan Pak Dek. Kali pernah lah moto bunoe. Hai, ureueng inong ngieng keunoe. Peurumoh geuchik, peurumoh sekdes, peurumoh teungku imum, peurumoh tuha peuet, peurumoh tuha lapan. Nyang lakoe-lakoe na jabatan di gampông, nyang lakoe-lakoe na kedudukan di gampông, jaga harkat martabat lakoe. Ka deungoe? Nyoe peurumoh-peurumoh ureueng biasa, biasa-biasa mantong, hana bu. Jaga. Hai, tanyoe lakoe di geuchik, lakoe di teungku, lagèe nyoe lakoe di teungku, nyoe lagèe nyoe lakoe di, masya Allah. Nyoe meurumpok lagèe nyan lakoe di, galak di keudéh. Meurumpok lagèe nyan lakoe, galak di keudéh. Meurumpok lagèe jih. Ninggai deuh. Gampông nyoe jroh. Ya, ya. Hai, meunyoe peureulèe gampông beugöt, ureueng tuha gampông nyang peunteng beugöt phôn. Ureueng tuha gampông akan göt, meunyoe peurumoh-peurumoh göt. Ureueng tuha gampông beugöt. Pak Geuchik beugöt, sekdes beugöt, bendahara beugöt, tuha peuet beugöt, tuha lapan beugöt, kaur beugöt, insya Allah göt gampông. Nyang keudua, meunyoe peureulèe göt gampông, aneuk muda beugöt. Aneuk muda beukompak beusatu lam gampông. Aneuk muda, aneuk muda deungoe keunoe. Nyang teugohlom panyang-panyang tu. Teugohlom kawoe kah. Aneuk muda, aneuk muda gampông beukompak beugöt beubersatu. Aneuk muda beuna ibadah, nyang piep-piep sabé ka jeuet piôh keudeh kah. Oi, deungoe meunoe. Aneuk muda nyang piep-piep sabé ka jeuet piôh. Peue trang ka hebat that ka piep sabé. Teungku, ilôn teungku kaya ngon bloe-bloe sabé. Ai, keupeue kaya watée ma maté hana jeuet tawoe. Teungku, ilôn gaya kupiep sabé teungku. Toh nyang piep sabé kon nyang teumbon badan. Nyoe nyang piep-piep sabé nyang lakée meu'ah. Badan pijuet. Ôk kuneng. Umu 16. Hi 60. Aja ni kalon. Nyang piep-piep sabé ka jeuet piôh aneuk muda, bersatu aneuk muda. Aneuk muda jinoe lôn kalon sikat jiôh that. Gob na nonton bola jameun cit. Ilôn galak cit peuté-peuté Maradona jameun. Van Basten, Ruud Gullit, nonton cit bola. Peuté-peuté soe jameun. Maldini, Nesta, nonton cit. Jinoe lôn kalon jiôh that gaya aneuk muda jinoe. Gob meu'en bola jih nyang kabu, gob meu'en bola jih nyang meulhö, gob nyang meu'en bola di Eropa, meja nyang patah inoe. Biasa mantong. Nyan watée talo Ronaldo ngon Maroko jameun, talo Portugal ngon Maroko, klik aneuk muda Aceh. Tantang syahara mai maté. Lakée meu'ah ku. Ronaldo, cek do, meutu'oh cek do. Kheun lam bak status, "Cek Do sudah kalah, sedih hati ini." Ka jak lam peugah deh, bang. Ah, Cek Do sigoe peuleuet bola peugah meunoe. I Cek Do sigoe peugah meunoe saboh M. Trok aneuk lumpet. Bai peuleuet Cek Do jiji peugah meunan. Glah gob dua boh mambu. Nyang ku, hana bak gob ku. Adik, aneuk muda beutaat keu Allah, aneuk muda beugöt. Itanyoe bèk malèe ngon Islam tanyoe. Inna dina indallahil Islam. Agama nyang paleng geuridha di Allah agama Islam, hana agama laén lé. Bèk malèe ngon identitas Islam. Nyoe ka malèe tapakèk bajèe batik, ka malèe tapakèk bajèe koko, ka malèe tapakèk kopiah. Itanyoe Islam, udép lam Islam, maté lam Islam, tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Nyang muda-muda, aneuk muda. Nah, nampu pih ék Honda raya knalpot. Grong, grong, grong. Tahun baru keliling-keliling. Tahun baru nyan atra gob. Aneuk muda. Nyoe nyang aneuk muda-muda. Ureueng agam beukompak, nyang tuha-tuha. Aneuk inong pih meunan. Neukalon aneuk inong jinoe. Gaya aneuk inong jinoe. Ayam tali habéh. Malèe teuh. Jameun na cit ureueng inong mak-mak kah jameun. Malèe tiga. Yue jak u keudè malèe, mek unyak lôn, malèe lôn, tak ramé lôn mak keudè nyan. Jinoe bak keudè duek khem-khem aneuk inong. Hana tari kah adék nyan hana beudak. Nyang muda-muda sigala nyoe, pakèk beudak bak muka, muka putéh keudéh. Watèe meusilak jilbab, up. Ada eu takue. Mantong putéh jih. Mantong eu aki meukeudéh ngu. Aneuk inong hana peureulèe meugaya-gaya that. Nyoe aneuk inong-inong gaya sagai. Tinggai lôn peuet peugah haba Indonesia. Mana? Adék lôn peuet ni. Ya. Masuk neuheun-neuheun itu. Neuheun-neuheun itu. Mubu adék na. Lagèe na mantong tanyoe. Nyan meunyoe bak baca WA, meunyoe peugah haba bak telepon habéh geutai, tayue beuet ka klik. Beuet cit han jeuet lé. Dia lagèe droe mantong. Maka lôn peugah, bersatu masyarakat. Nyoe gèt that. Nyoe ureueng tanyoe meunandum. Boleh. Ureueng inong meunandum. Luar biasa ramé that. Aneuk miet juga ramé. Meukarat teuh. Bukan atong neuheun leupie. Jadi meunan nunggu. Mak, ka, nyang paleng peunteng soe? Ureueng inong, asai gèt ureueng inong gèt lakoe. Han patéh mak. Neukalon ureueng agam nyang cantik peurumoh. Ureueng agam cantik peurumoh, bak jak seumangat. Tari peurumoh sampéng. Aci neukalon ureueng agam nyang hana tari peurumoh, bak jak mantong. Meukundok ngu. Inong likot tinggai. Aci kalon ureueng agam nyang hana peurumoh. Ureueng agam nyang kali-kali meucre, nyang tinggai bak jak mantong, tipak-tipak pluek aqua. Dumpu hana pan. Nyang peureulèe keuneuk peugah, ureueng inong letakkan di posisi nyang paleng tinggi. Ureueng inong letakkan di posisi nyang tinggi. Pakon? Tanyoe hana hebat tanpa ureueng, nyoe, neukalon. Bèrèh rumoh gara-gara ureueng inong. Gleh rumoh gara-gara ureueng inong. Dek, ikah na mak keuh? Nyang peulahé kah mak peue ayah kah? Mak peue ayah? Oke, nyang tagun bu mak peue ayah? Nyang seumampoh mak peue ayah? Nyang geumeusok mak peue ayah? Nyang seumeurah mak peue ayah? Ayah kah peubuet? Nyang duek bak keudè kupi mak peue ayah? Sama-sama. Ureueng inong ramé galak di keudè. Deungoe dakwah. Ureueng agam duek jatuh. Ureueng inong. Aneuk miet bak ureueng inong meunandum. Galak. Na ureueng agam nyang mak aneuk miet. Hana. Bak ureueng inong saboh-saboh. Nyang gobnyan sira geupeudong. Ureueng agam hana santai. Gayang, lakèe meu'ah. Hana saboh aneuk miet. Nyan meunyoe ijak aneuk awak nyan geukheun. Ya mak dia, ya mak dia, ya mak dia. Ni kalon ni, hana patéh. Ureueng inong nunggu. Maka lôn peugah meunoe. Rumoh nyang hana paih ureueng inong lagèe tuboh nyang hana jantong, hana gèt. Ni kan? Ureueng inong aneuk miet saboh. Aneuk miet meunyoe klik bak mak. Aneuk miet bai klik cok mak geuuem. Meukhab tu. Contoh, ci neuba peunton. Aneuk miet buet ni. Ikalon balon, ikheun. Mak, balon ilôn. Balon, mak, balon. Meunyoe ngon mak, geukheun ni mak, teungoh tabloe hai, bèk, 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 uroe nyoe mak hana péng, mak ka abéh jak beulanja nyoe keu péng. Balon. Lôn aku timbong meunyoe hana balon. Geucok i mak geuuem tu, plak geuuem buet mak. Watèe geuiem musok-musok. Balon, teungoh, teungoh, balon. Ka bèrèh, teungoh tabloe balon. Geucok geubai mak. Meunyoe ngon mak cukup bagah teuh. Aneuk miet teungku, meunyoe geuuem, maka dan meunyoe na aneuk miet klik, neucok neuuem. Bèk lé aneuk miet, ayah teuiem. Aci teh ku tiga. Ureueng agam nyang ka beungèh-beungèh that, geuuem pet, pet, cok. Neuuem ju tiga, aci teh. Ureueng agam hana hebat ku. Ka, teungoh geuba aneuk geuh keu ureueng agam, jak peunta labu nyang meu'en. Meu'en teubalon, ayah nyang peuiem. Ayah, balon ilôn. Balon na geuboh meunan. Balon, balon, balon. Mau bajèe hana balon, udah boh ilôn. Iklik aneuk miet, lakèe meu'ah. Keu bayak, kayém keudéh. Teungoh tabloe. Geupeugah i mak ceurita beuklam ilôn watèe iklik geuuem, geucok ureueng agam geuuem. Geuuem lom ureueng agam, plak geuuem ureueng agam. Oh, maken iklik nyoe. Lam até aneuk nyoe pakon watèe iuem mak teuiem, watèe kuuem ikèe hana teuiem. Pakon ka klik dah, baroe kayém keuh. Bèk geutiek, rupanya bèk geutiek, ku hina hana teuiem ku aneuk miet. Lakèe meu'ah. Dek, soe hék mak ngon ayah? Soe hék mak ngon ayah? Ilôn kadang-kadang lôn kalon ureueng inong sayang. Lakèe meu'ah. Nyoe tapujoe-pujoe ureueng inong lé bacut. Untuk takheun. Jadi kan, hék tu, kalon aneuk miet ubit, 9 buleuen 10 uroe. Hék. Lahé. Bahkan leulah watèe meulahirkan geucinta di Allah dan Rasul. Lahé. Brat that lahé. Sakét nyang paleng sakét, sakét maté, sakét nomor 2, sakét melahirkan. Lahé. Cok aneuk tiep uroe sajan. Di aneuk miet pih hana jiteupeue-teupeue, iklik sabe-sabe. Im neuk, im neuk. Poh 10 teungku lakèe meu'ah, gayôn aneuk miet. Di hai tem éh, gayôn. Éh neuk, éh keudéh neuk. Éh, kubuet jaroe bak gayôn. Poh 12 barô éh. Poh 12 lewat 15. Dua apa jih? Duek-duek keudè kupi bunoe. Assalamualaikum. Di ureueng inong barô 5 minèt deungoe-deungoe. Abang, abang bèk karu-karu abang, abang. Di ureueng agam kalon éh ka deungoe. Geukheun bak ureueng inong, pam jaga aneuk miet geukheun, abang na ayôn dah, hai ku. Tak hék ku bak keudè bunoe, kubun, hék ku jép kupi. Jép kupi hék ku. Iklik lom aneuk miet, gayôn lom. La ilaha illallah, aneuk lôn teungeut bagah. Bèk ka ikot lagèe ayah keuh. Ureueng agam hana geuteupeue lé. Au, au. Lagèe mie meulhôi sampéng ngon deungoe. Nyoe, teuhék ureueng inong, gayôn lom. Sampoe poh 2 barô teungeut lom aneuk miet. 2 jeuem gayôn barô teungeut aneuk miet. Ha? Poh 2 lewat 15, jaga apa, ya? Ada nyang bak peurumoh. Ka abang éh keudéh na. Keunoe, keunoe. Goyang kasô jaga ilom, pokok jih na saja masalah nyan. Ka jeuet nan. Ureuëng inong luar biasa. Ureuëng inong bagah tamong syuru. Ureuëng inong akai beugét. Gét gampông ngon ureuëng inong bak geuchik. Brok gampông pih ngon ureuëng inong. Nyang peureté-peureté nyan. Kak Nah, Kak Ni, Kak Lamah, Kak Ti. Nyan hai tapike Teungku. Inoe peugah keunoe, inoe peugah keudeh, nyoe peugah keunoe, nyoe peugah keudeh, karu lé gampông Teungku. Watée ka karu eunteuk ka lé gampông, durr, eunteuk peugah ureuëng inong memang meunan. Apa ka deuek lôn hari? Kèe-kèe lakèe hambo dan umi. Memang aneuk minah laôt ngeri-ngeri dah nyoe. Ci beugak mantong, na kheun. Ci kheun, na. Bèk kheun, na. Nyang ku, hai. Ramé dah. Adat minah laôt ka prèh-prèh eungkôt jih. Nyang kalon gampông-gampông laén bak prèh-prèh eungkôt meujilbab dah. Jilbab na inoe. Keunong bajèe daster, insya Allah. Di bajèe daster raya takue teuha geuti. Kan nyan bajèe Teungku nyang paleng favorit ureueng inong. Dan nyan pakon ka pakai bajèe beukah-beukah nyan. Iya, hasil alami. Nyan di bulèe geuti, ya, masya Allah, kada jeuet ikat pageue Teungku. Lé bulèe geuti pirang Teungku ka lagèe awak barat Teungku. Nyan duek peuté Kak Ni, Kak Nah, Kak Lamah, Kak Ti nyan. Peuet prèh-prèh eungkôt, lewat eungkôt Teungku Bang Daud. Bang Daud, eungkôt. Han geuteumé Bang Daud. Geucok eungkôt teutap peuduek yub Teungku. Eungkôt teutap yub, piléh, peuté Kak Nah sab bang geupiléh. Jadi bayang nyoe raya. Bang Daud, jikeunan mata geuh. Geutanyong Kak Ni, nyoe padum sikilo? Bang Daud kalon laju. Nyan dua boh 2 kilo. Dua boh 2 kilo. Ubé paak eungkôt. Ureueng inong peugöt gampông, göt gampông gara-gara ureueng inong, brok gampông pih gara-gara ureueng inong na neujak beuet. Nyoe dah peugah keu Nabi enteuk. Ilôn mak han ék lagèe Teungku Masykur Waroni jak peugah-peugah haba 2 jeuem singoh. Lôn hana. Ilôn paleng teuga 2 jeuem, nyang ka han ék mak. Kèe meu'ah mak. Lôn hana teuga. Teungku Masykur meunyoe na umu 30. Padum gurèe? 35. 35. Lôn 43. Wajah neukalon. Bang Patek padum? 41. Kalon. Oke, ka 50. Itanyoe mudah Teungku meunyoe muka, kalon. Nyoe adék-adék muda pakon wajah-wajah krok-krok that. Mudah, meunyoe peureulèe göt muka, mudah. Ie seumayang meunan keunong. Asai ka keunong ie seumayang Teungku, ka göt muka. Nyoe. Ie seumayang beuna keunong. Ikah adék-adék inong pakai aju MS Glow, pakai aju Wardah, pakai aju skincare. Nyang hana keunong ie seumayang, hana ikah, lagèe malam suci. Ie seumayang, deuh bak geuchik na keunong ie seumayang. Ha, neukalon. Neukalon Teungku Imum nyoe. Neukalon Bang Patek. Hanco. Jadi meunan. Ureueng inong gampông na beuet. Bunoe watèe trok Abu lakèe meu'ah, na com jaroe. Na com jaroe Abu. Mak Abu keuramat. Nyan. Abu Paya Pasi keuramat. Enteuk lôn peugah ceurita, lôn pernah lôn dakwah di gampông Abu. Ureueng nyoe peugah Abu keuramat. Kiban kisah-kisah Abu keuramat. Lé mak, Abu Lhok Nibong keuramat. Abu Lhok Nibong, almarhum. Abu Panton keuramat. Kèe meu'ah. Keudeh lom Abu Balah Nisam keuramat. Keudeh lom Abu Tu Blang Blah Deh. Soe nak peugah Abu Tu hana keuramat? Siuroe Teungku watèe gobnyan geuwoe bak Allah, 14 sampai 17 ribèe droe jamèe trok siuroe. Toh nyang na ureueng nyang trok jamèe lagèe nyan? Adak hebat that, dewan hebat that, bupati hebat that, gubernur hebat that, watèe meuninggai, hana trok jamèe lagèe nyang ramè nyoe. Abu Tu Blang Blah Deh, masya Allah, rapat jamèe nyoe. Pakon Teungku? Geujaga lé Allah ureueng-ureueng keuramat. Keudeh lom Teungku Abu Seulimum keuramat, Abu Kuta Krueng keuramat. Keudeh lom Abu Ibrahim Waila keuramat Teungku Barat Selatan. Abuya Mudawali keuramat, lakèe meu'ah. Ngon peue keuramat ureueng nyan Teungku? Mungken ngon zikir, mungken ngon kulhu, mungken ngon Fatihah, mungken ngon Al-Kahfi, mungken ngon Yasin, mungken ngon Al-Waqiah, mungken ngon Ar-Rahman, mungken ngon surat Al-Muluk, mungken keuramat deungon seumayang duha, atau mungken keuramat ngon seumayang tahajud. Nyan nyang peuté-peuté ateueh-ateueh mak, nyang peuté-peuté keuramat. Iyup-iyup nyan, peuté-peuté lôn. Han peuté. Bak cara akhé mana mangat sagai. Mak neupatéh lôn keuramat? Han. Kau apa lo? Itulah kujak kée keunoe. Meudeh kan untuk neupeumangat até lôn, kan neukheun neupatéh ayu. Itu nyang sama-sama kan bantulah bacut. Kiban neupatéh lôn keuramat? Alhamdulillah ya Allah. Tapi cara geukheun hana yakin sagai. Cara kheun patéh seunang até. Lôn beutôi. Keuramat nyan bék neupike teungku po ateueh awan. Keuramat nyan bék neupike po jak ateueh ié kon. Na ureuëng keuramat teungku deungon silaturahmi dalam kemah. Ilôn pernah lôn jak dakwah teungku keudeh u Nagan Raya. Watée teungoh pajoh bu meunoe. Geuduek ureuëng tuha sampéng lôn sidroe. Geucok eungkot geupeuduek lam pingan bu lôn, neupeugah keuramat. Igobnyan keuramat ngon silaturahmi. Geucok geupeuduek lam pingan bu lôn, lôn pajoh. Watée ibang lôn kheun bak ureuëng nyan, lakée meuáh gurée-gurée, lôn ka lheueh lôn seumayang, lôn jamak seumayang. Nyoe gurée-gurée jak seumayang aju. Geujak ureuëng nyan jak seumayang bak meuseujid, bak teumpat dakwah. Kamoe teuh i rumoh bak balée-balée duek. Lagée bunoe bak balée-balée duek. Geukheun lé ureuëng sampéng lôn, "Oh Junaidi, nyan abu nyang duek i sampéng droen teungku nyan nyang jok eungkot keu droeneuh keuramat." Lôn tanyong, "Gobnyan na dayah?" "Hana." "Na balée?" "Hana." "Pimpinan dayah?" "Kon." "Man putra cit?" "Ureuëng biasa." "Ngon peue keuramat?" "Gobnyan teungku geupeutimang that silaturahmi. Gobnyan hantom beungéh ngon ureuëng meusaboh pih. Asai na undangan bak gob, asai peugah bak gob khanduri, teutab geujak. Hana geupeulingkeue meusaboh rumoh pih. Adak poh 12 malam, poh 2 malam, teutab geujak bak rumoh nyan." Oh, ngon nyan keuramat. Peue teuma bukti nyan keuramat? Ka lheueh rasai pancuri manok gobnyan. Gobnyan na geupeurara manok teungku likot, icu manok gobnyan, iputa-puta lam rumoh gobnyan, iputa-puta i rumoh gobnyan, sampai seuboh ikeutôp-tôp pintoe, ijak jok pulang bak gobnyan. Oh, meunan. Aneuk teungku keuramat. Ngon silaturahmi bisa keuramat. Ilôn keuramat nyoe. Baru-baru nyoe keujadian, mulai mah. Nyoe kupeugah bak droe, na deungoe lôn keuramat teungku. Daerah Aceh Timu keunan cit. Kuta Binjai watée. Teungoh duek pajoh bu, hinoe Geuchik, hinoe Teungku Imum. Teungoh pajoh-pajoh bu, itôh ujeuen ubé raya. Watée itôh ujeuen, peue lôn kheun. Teunang Pak Geuchik, teunang Teungku Imum, 5 minét ka pirang ujeuen. Hana trok 5 minét, 2 minét ka ipirang, Pak. Pak, meunyoe geude. Nyan ku, Teungku Geuchik ka hana meu'oh peugét lé Teungku. Ka keu lôn ka seugan-seugan keu bacut kan. Teungku Imum Teungku ka hana peugah-peugah haba lé ngon lôn. Ilôn pih hana peugah haba lé Teungku. Karena kupike droe keuramat, peue peugah haba lom man. Nyan Teungku hana peugah-peugah haba lé Teungku. Nyan ku. Abéh pirang ujeuen Teungku, awaknyan ka ié-ié ngon lôn Teungku. Abéh pirang ujeuen, plak maté lampu. Udeb lom Teungku. Maté lom. Kukheun ilôn, jak mita genset, nyoe trép maté. Lheueh kupeugah trép maté, plak udeb. Nyan hinan gadôh keuramat kèe. Lagèe ma. Mak mi ngon ayah sekalian. Maka mak, nyang peureulèe dan peugah gampông beugöt. Aneuk miet na jak beuet. Bèk ilèe, nyoe ureueng chik ka bèrèh, bunoe aneuk muda ka bèrèh, aneuk inong ka bèrèh, ureueng inong ka bèrèh. Ka na jak beuet. Aci beuet jaroe nyang na jak beuet. Alhamdulillah. Ureueng agam ci beuet jaroe nyang na jak beuet. Oh, jak beuet meunandua deh. Ureueng inong beuet jaroe nyang na beuet. Alhamdulillah. Aneuk miet na kajak beuet kah? Toh bukti na kajak beuet. Ci kheun, "Qul huwallahu ahad." Sambông, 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 bangai, sambông. Peugah na jak beuet pih bangai. "Qul huwallahu ahad." "Inna a'tainakal kautsar." Ci droeneuh mak. "Qul a'udzu birabbin nas." Oh, ka bèrèh. Ureueng agam ci. "Qul ya ayyuhal kafirun." Nyang na raya ci rukok bah-bah. Nyoe tatèh nyang icong nyoe mak sigoe. Nyoe lôn yakin nyang duek icong nyoe kan awak-awak hebat, awak-awak raya, paleng kureueng raya pruet. Nyoe lakèe meu'ah nyoe, nyoe tatèh sigoe. Bang Patek bèk rôh droeneuh. Bèk rôh droeneuh, ureueng nyoe mantong ureueng gampông nyoe, droeneuh jamé Bang Patek. "Amma yatasaalun." Aneuk miet jak beuet. Ikah na awak lagèe lôn. Bèk lé. Neuk ié droeneuh mak keudeh. Urusan droeneuh lé. Nyoe kutanyong bak aneuk droen. Nyoe duek beugöt eunteuk ustaz bi hadiah. Duek beugöt. Duek beugöt. Nyoe nyang duek-duek ikeue lôn eunteuk inong agam ustaz bi hadiah 50 ribèe. Sidroe inong, sidroe agam bagi dua, 25 ribèe sapeue. Hai péng-péng lôn urusan. Adik, na kajak beuet? Kah na hawa keu jeuet pendakwah lagèe nyoe? Na hawa keu jeuet lagèe Bang Patek? Hana Bang Patek. Na hawa keu jeuet lagèe Teungku Masyhur Wahroni? Na hawa beujeuet lagèe Abu Paya Pasi? Hai tem sang. Hai, itanyoe neuk beutajak beuet, tatem jak sikula, tatem jak beuet, beumalem, beukaya, beumudah rasa. Na kadeungoe? Hai, jak beuet na kadeungoe? Ya, Teungku Junaidi jameun jak beuet, kah jak beuet cit. Na kadeungoe? Bahagi. Aneuk neujak jok bak beuet. Neupatéh lôn. Teungku, meunyoe tajak jok bak beuet aneuk miet hana masa depan. Eh, siapa bilang? Soe peugah aneuk hana masa depan bak beuet? Kalau contoh, HRV rumoh. Rumoh ubé raya. Neujak rumoh lôn, rumoh ubé raya. Innova Reborn. Nyang bu. Ai, jak jok bak beuet. Nyoe gampông nyoe komplit. Neu-eu, geusyik muda, imum-imum muda. Nyoe gampông gob, yo, di Teungku Imum. Ka cikok geuh. Watèe geujak meulasah meunoe, bèk geuduek. Tapike Teungku tawadhu that, padahai kon, jika tuha. Nyoe Teungku Imum nyang lagèe-lagèe nyoe model, seumangat keudeh. Duek inoe, duek, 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 ayo. Aneuk miet, ayo, ayo. Ayo, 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 pulang, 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 pulang. Lagèe supir moto. Jadi bagak ju keudeh Teungku. Neukalon ka dua-dua Abu Imum gampông. Nyang contoh di Demak. Kajak beuet laju ikah, kalon Teungku Imum. Nyan sampai maté jeuet keu Teungku Imum. Dak kata jak beuet keudeh. Neukalon mak. Hana seumangat aneuk miet jak meuagama. Maka adik, jak beuet beumalem beuka. Meunyoe gampông ka beusatu elemen-elemen nyang lôn peugah bunoe, insya Allah tameulakèe bak Allah, gampông nyoe akan jroh, gampông nyoe akan gèt, gampông nyoe akan geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakèe bak Allah beureukat mulod nyoe, nyang jak u neuheun beubeureukat bak neuheun. Amin. Nyang jak u laôt beubeureukat bak laôt. Amin. Nyang mita raseuki meumudah raseuki. Amin. Meunyoe gampông geutanyoe ka jiôh maksiet, toe ngon Allah, insya Allah beureukat dunia akhi. Abéh deh. Nyoe ka sijeuem, mak. Sijeuem teuk peugah keu Nabi. Ha, jadi sijeuem teuk peugah keu Nabi, taseuleng-seuleng ngon cit. Bang Patek, nyoe amanah lôn. Meunyoe peureulèe woe ngon lôn, lagu dua boh teuk ateueh. Meuhan sidroe neu-C keudeh. Meutoke neu-E. Nyoe lagèe peurintah lôn, Bang Patek, dua boh teuk lagu. Watèe ureueng nyoe keuneuk woe teuk meulagu lom. Teungoh geuwoe ureueng nyoe. Peusiapkan ju lagu dua boh teuk. Meuhan kuikat bak tiang likot teuk. Hinan po, di ateueh tiang nyan teuk. Mak, na cinta neuh keu Nabi? Ayah, na cinta neuh keu Nabi? Mak sagoe nyoe na cinta keu Nabi, mak? Ya Allah, gitu ya. Ilôn paleng meu'oh kuat dakwah sekitar nyoe, mak. Kalau nyang duek-duek ikeue. Tuha-tuha tu. Nyang muda-muda likot iduek ni. Meudeh gantoe lah nyang muda keunoe keue. Nyang sakratul maut keudeh u likot keudeh. Nyoe deh daeu bak cit kalon hana seumangat. Igoe nyan kalon nyoe. Watèe geubuka babah igoe tan. Di aneuk muda-muda likot deh. Iji meunyoe tajak u Sigli, u Pidie mak, aneuk-aneuk muda duek ikeue watèe ikhém. Nyoe hana lé. Sigoe ikhém nyan lhèe goe meuninggai nyoe mak. Mak na cinta neuh keu Nabi? Na sayang neuh keu Nabi? Adék na sayang keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Soe singoh nyang peureulèe meurumpok ngon Nabi? Banmandum peureulèe meurumpok ngon Nabi Muhammad. Maka meunyoe tanyoe sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, lakèe meu'ah Teungku. Nyang phôn peudiga beuseulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng-ureueng nyang cinta keu Nabi lewat seulawatnya. Itanyoe meunyoe cinta keu lakoe, paém taseubut nama-nama lakoe teuh. Itanyoe meunyoe sayang keu lakoe teuh, taseubut nama-nama lakoe teuh. Na sidroe aneuk muda lakèe meu'ah Teungku, cinta keu cewek, nyan tiep uroe telepon cewek. Nan cewek Ira Buma. Mah. Lagi apa? Gak ada. Mah sehat ke mah kan? Bukti cinta sebut nama. Itanyoe meunyoe cinta sidroe-droe ureueng teutap nan taseubut tu. Lakèe meu'ah. Neukalon bèk sampai nyoe Teungku, le taseubut nan cewek teuh, le taseubut nan ureuëng laén dibanding taseubut nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng-ureuëng nyang seubut nan Nabi Muhammad singoh uroe akhirat lakée meuáh mak. Tamong syeuruga kon ngon seumayang, tamong syeuruga kon ngon puasa, tamong syeuruga kon ngon zakeuet, tamong syeuruga kon ngon ék haji, tamong syeuruga kon jak umroh, tamong syeuruga ngon rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Tapeubuet ibadah-ibadah di geutanyoe banmandum nak meurumpok rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Kon biya, keu dinoe. Gét. Kon biya jiôh muwoe. Awai. Matang Kuli kan? Paya Bakong. Oh, lé. Banjir ni. Neu mak meunyo lagée nyan meulintée mangat geude. Neu mak. Meuteue nyang beuet bunoe meulintée tanyoe, mangat geude. Ka adik-adik meunyo na lakoe lagée nyan. Han teungeut keumalam ka kheun, "Abang, dek hana teungeut na." Kiban cit, "Abang beuet, abang beuet." Ya. Geutrek dua boh ayat, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Kaih, kaih, kaih. "Qul ya ayyuhal kafirun." Meunyo lakoe carông seulaweuet, "Abang, adék hana deungoe na." Geumeuseulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi. Mangat geude. Meunyo lakoe ureuëng meulagu lagée nyoe mangat geude. Abang, adék hai tadeungoe na bang. Ku abang kheun, abang kheun lagu lah BO. Dum hari si cuma ho. Ka deungoe. Meunyo lakoe ureuëng dakwah mak, ya Allah. Abang, abang na deungoe kiban. Abang dakwah BO lah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adindaku sekalian, tidurlah dengan cepat. Kalau kau tak tidur, nanti digigit oleh hantu. Sebelum tidur, bukalah bajumu. Meunan-meunan laju, mak. Pokok jih mangat geude meunyo laén. Mak, neukalon keunoe. Ureuëng nyang cinta keu Nabi, meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ya Nabi, salam. Ureuëng inong. Ya Nabi, salam. Ureuëng agam. Ya Nabi, salam. Aneuk miet. Ya Nabi, salam. Ya Nabi, salam. Ya Nabi, salam. Nyang di sampéng neuheun. Ya Nabi, salam. Hana payah beungéh-beungéh keu lôn deh. That raya ka turak. Aneuk-aneuk cit beudeuh keunoe. Meunan dum mak. Ya Nabi, salam. Mak ngon ayah sekalian, bukti cinta keu Nabi Muhammad, meuseulaweuet tiga-tiga keu Nabi Muhammad. Nyoe lôn peugah mak, ingat keunoe. Mulai malam nyoe cara éh peutimang lagée cara éh Nabi. Sigohlom éh beumeurumpok seulaweuet, sigohlom éh beumeurumpok jak haji, sigohlom éh beumeurumpok meudoá keu ureuëng Islam, sigohlom éh beumeurumpok khatam Al-Qur'an. Bak saboh uroe lakée meuáh mak, Nabi Muhammad neuhôi Aisyah. "Aisyah, wan ya Rasulullah." Aisyah peurumoh Nabi Muhammad. "Aisyah, wan. Gata sigohlom éh khatam Qur'an, Aisyah beuh. Gata sigohlom éh lakée syafaat bak Nabi beuh. Gata sigohlom éh lakée amphon keu ureuëng Islam banmandum beuh. Gata sigohlom éh jak haji ngon jak umrah, hai Aisyah." Geutanyong di Aisyah bak Rasulullah, "Kiban cara ya Rasulullah?" Geupeurunoe di Rasulullah saboh-saboh mak ngon ayah sekalian. Mak ngon ayah, mulai malam nyoe cara éh lôn peurunoe. Ayah, mak, nyang phon éh beuna ie seumbahyang ataupun beusuci, nyan éh phon. Beusuci tanyoe éh. Geukheun lé ureuëng inong, "Teungku, tanyoe meunyoe na ie seumayang teuk geupéh-péh i lakoe Teungku, kon teuk bateue ie seumayang." Bateue ie seumayang meunyoe tajak seumayang. Meunyoe taéh geupéh-péh bu lakoe hana bateue ie seumayang. Kana pakon? Kana hana taneuk seumbahyang. Beusuci. Ka han ék neumanoe watée neuéh, paleng kureueng beuna ie seumayang, mak, udhu. Udhu peugét tanyoe tiga, udhu peugét tanyoe gleh, udhu peugét tanyoe beuseri-seri. Tu ie seumayang. Abéh nyan Teungku watée taneuéh tasôk bajée, lakée meuáh. Tasôk bajée watée taneuéh. Abéh tasôk bajée Teungku taéh. Éh nyang paleng gét Teungku mireng u uneuen. Meunoe éh nyang paleng gét. Nyang meunoe. Meunoe na gét éh ureuëng. Wie Teungku, kureueng. Éh crup Teungku, kureueng. Nabi geuyue éh bèrèng uneuen. Itanyoe ureuëng Islam Teungku nyang lôn sayang meunoe. Itanyoe hana taikot gaya Nabi. Padahai itanyoe Teungku na Nabi nan Muhammad, Allah teuh Allah Teungku, Nabi geuajarkan kebaikan kepada geutanyoe, tapi hana taikot. Lakée meu'ah. Lôn peurunoe beu neu mak, beutaikot Nabi. Mak, sunat pajoh bu meunoe, mak. Bahkan geuyue duek ateueh aki nyoe, mak. Nyang meunoe sunat pajoh bu. Man bunoe bak khanduri hana nyang pajoh bu meunan ka Teungku, mungken malée. Ilôn meunyoe sidroe kujeuet duek. Man peue faedah taduek meunoe Teungku, lakée meu'ah. Faedah taduek meunoe bagaih droe Teungku, pakon. Lambong geutanyoe hinoe. Watée meucupet lambong ngon aki uneuen nyoe Teungku bagaih droe, meucupet lambong. Meunyoe taduek timphan Teungku hana droe-droe Teungku, kana lambong beubaih Teungku. Lakée meu'ah. Maka nyang phon taikot Nabi meunan cara pajoh bu. Nyang keudua nyoe, ha? Lhée neuek aneuk jaroe pajoh bu. Nyoe ikot Nabi nyoe. Nabi tanyoe kon Teungku, beko tapeurara Teungku. Nabi mak watée pajoh bu lam kawan ramé nyoe deungoe Pak Geuchik. Teungku Imum, Pak Geuchik nyang peureute-peureute jak ngon khanduri gob, deungoe keunoe. Ai awaknyan nyang paleng kayém diundang. Nyan jak bak khanduri gob geuyue pajoh nyang ikeue sagai. Tuha peuet, tuha lapan, geuchik, sekdes, bendahara jak bak khanduri gob, bék atô khanduri gob. Hana payah atô khanduri gob. Nyang keudeh, nyang keudeh, keudeh, keudeh. Nyang bék inoe, nyang bék inoe, nyang bék ideh. Nyan urusan po rumoh, kon urusan droe. Meunyoe peureulée meuatô, peugah khanduri keudroe. Bék gadoh jak bak gob. Nyang ku, nyang duek. Dan han geubi mak, Nabi pernah geupoh jaroe sahabat karena geulingkeue makanan. Contoh, hideh na iduek boh iték mak, si hawa teuh boh iték nyan. Kiban cara, teucok bangon. Boh iték. Nyang bék talingkeue, contoh. Nabi pernah geupoh mak jaroe sahabat makan nyang ada di depan. Neu mak cara pajoh bu, jaga beugét. Sigohlom pajoh bu baca doa. Meunyoe hana tabaca doa, itamong jén. Abéh pajoh bu mak, neukalon. Nyoe agak phét mak. Karena hana bu. Teungku, jinoe kana ureuëng pajoh bu ngon canca. Gét, hana gét. Pakon geupajoh bu ngon jaroe, sunat ngon jaroe? Neukalon keunoe mak. Watée tamat makanan pakon ngon jaroe, itanyoe meunoe taikot Nabi Teungku. Watée tamat makanan Teungku, basi makanan nyan watée keunong jaroe. Beutôi bukan? Watée basi makanan taculok lam pruet. Watée taculok lam pruet, leubeh bagaih proses di usus geutanyoe, bagaih proses di lambung geutanyoe. Karena pakon? Karena ka basi makanan nyan. Neukalon, lakée meu'ah. Meunyoe ngon canca payah basi, payah proses di lambung. Nyan, cok makanan pajoh. Lakée meu'ah. Ka. Bék dong pajoh bu. Geukheun lé Nabi, "La yasyrabanna ahadukum qa'iman." Janganlah kamu berdiri ketika kamu makan dan minum. Geuyue duek watée pajoh bu, pakon? Keunan kheun lé mak-mak tanyoe jameun. Hai neu! Bék pajoh bu sira dong raya aki, bék jieb ié sira dong raya aki, bahkan jieb ié han geubi dong. Kalon. Pakon han jeuet Teungku? Lôn peugah saboh mak. Teunyata mak, iteliti di awak Jepang pakon han geubi dong jieb ié. Icok di awak Jepang iteliti. Bak tanyoe Teungku hinoe, bak keuieng geutanyoe Teungku na saringan. Nyoe lakée meu'ah. Bak nyoe na saringan mak. Watée tajieb ié sira tadong, saringan nyan teuhah rupa jih. Watée tajieb ié sira taduek, saringan nyan teutôb. Maka geuyue duek jieb ié mak. Nyang geupeugah lé Nabi meunandum beutôi mak. Geuyue duek jieb ié. Sa, geuyue duek. Watée taduek tajieb ié, meusaréng ié. Ié-ié kuto meusaréng hinoe, hana bagaih jeuet keu boh harôn atawa boh-boh peue laén mak. Lakée meu'ah. Neukalon keunoe. Geuyue jieb ié, geuyue kheun bismil, i Jepang ipeugét saboh peunelitian. Diundang awak Islam sidroe, i sampéng awak Islam yue dong awak kafé, i sampéng awak kafé yue dong awak Aceh. Iyue jieb ié Teungku, lhée boh aqua ié peuduek Teungku. Di awak Islam yue jieb ié ngon droe mak. Bismillahirrahmanirrahim. Jieb ié. Di awak Kristen jieb ié ngon gaya droe, Yesus Kristus. Ditembak meletus. Jieb ié mak. Di sampéng awak Aceh mak, iundang awak Aceh sidroe teuk, jieb ié ngon teumeunak, awak Aceh ngon kayém meunan. Pap mau deh. Karena ureuëng Aceh paleng jago teumeunak, pulang binéh-binéh laôt bunoe, udah tanyong. Geujak u laôt le eungkôt, buah-buah keudeh ku le eungkôt. Le eungkôt pap ma nyoe. Meunyoe hana eungkôt pap ma lom, keu pap ma ka hana eungkôt sagai agoe. Na ureuëng inong tari lewat pih teumeunak, keu pap ma sit tari ureuëng inong. Teumasok Teungku jameun Beulanda yoi keu awak Aceh gara-gara teumeunak nyoe. Beulanda, Jeupang han ék ipike keu awak Aceh nyoe kareuna teumeunak nyoe. Watèe tamong Beulanda ka pap ma Beulanda keudeh. Di awak Aceh ka pap ma teunak tanyoe. Di awak Beulanda ka jeuet teumeunak nyoe. Ai, nyang kuat teumeunak papa. Lakèe meu'ah. Ilôn hana. Ilôn neukalon na teumeunak. Bunoe contoh. Nyang kuat-kuat teumeunak kaseb. Adék, kah na ka teumeunak? Na ka teumeunak mak gob? Sigoe-goe. Na kan? Tadeh kah? Na tom ka teunak mak roh? Na di gampông nyoe na ka deungoe-deungoe ureueng teumeunak? Kaim. Bereh. Ayah kah na ka teumeunak? Ayah soe cit na teumeunak? Ayah Haji. Mak, ai, teumeunak. Aceh teungku jameun keu jameun Islam kong, lakèe meu'ah. Islam di Aceh nyoe teungku kong that, lakèe meu'ah. Ci baca sejarah Iskandar Muda. Nyoe lôn peugah beu sejarah. Ci baca sejarah Iskandar Muda. Beulanda meunyoe lam tacok lam sejarah teungku, Beulanda habéh dikuasai meunandum nanggroe Indonesia. Nyang hana ék dikuasai tok Aceh. Lakèe meu'ah. Aceh han ék ipike di awak Beulanda. Pakon? Kareuna Aceh bak babah jameun teungku, peureuté Iskandar Muda, Hasan di Tiro, peureuté Teungku Umar Cut Nyak Dien, bak babah gobnyan teungku, Allahu Akbar. Allahu Akbar, seurang Beulanda. Aceh jameun nyan jinoe han ék ipike Beulanda. Seurang, pap ma Beulanda nyan, nyang keunan talu tanyoe nyoe. Bak kheun Allahu Akbar nyan keu meunang tanyoe. Lakèe meu'ah, mak, Teungku Umar ureueng rajin seumayang. Malikus Saleh. Pakon geukheun Malikus Saleh, mak? Malik raja, Soleh, soleh, raja nyang soleh. Malikus Saleh selain seorang pejuang, juga seorang raja nyang soleh. Lakèe meu'ah. Ureueng Aceh jameun-jameun hebat that. Ureueng Aceh jameun terkenal dua boh. Nyang pertama terkenal ngon carông, nyang kedua ulok-ulok. Lam carông na iduek ulok-ulok. Hana patéh, ini kalau. Nyoe ceurita nèk lôn, beutôi peue hana pih hom. Kareuna nèk lôn ulèe balang, kakèk lôn. Kakèk lôn jameun hebat, ulèe balang. Ulèe balang. Jadi, hebat kakèk lôn. Kalon, geuceurita bak lôn. Junaidi, jameun Teungku Junaidi, oh Junaidi, keu lôn, lôn hana keu jurông. Jameun Junaidi, Aceh nyoe han ék pike Beulanda. Meunyoe itamong Beulanda rot gunong, awak Aceh paleng carông prang geurilya. Man kèk, ureueng Aceh ngon peue muprang? Ngon rincong. Ngon trieng, ngon buluk, ngon nyan. Na seunjata beudé, iroro, nyang icok-cok bak Beulanda. Man Beulanda ngon peue? Ngon beudé. Man pakon hana keunong awak Aceh? Imusoh awak Aceh. Nyan lam neuheun nyan, lam bak bangka nyan, awak Aceh nyan cukup carông muprang. Oh, meunan kèk, ha? Sampai han ék pike beurah, itamong Beulanda rot laôt. Rot glé han ék pike, rot gunong han ék pike, rot uteuen han ék pike, itamong rot laôt. Ngon meuriam itamong. Iba meuriam lam peurahô. Ikalon di awak Aceh. Iteuropong, ipeugah bak ureueng, "Oi, Beulanda ka itamong, kiban?" Ijaweueb, "Hom." Hana kudoa sagai, keupah ma that ramé. Nyang teumeunak hana kureueng ngon. Oh, that ramé awak nyan ku. Neu ulok-ulok awak Aceh, ulok-ulok. Oh, ka beureh, ka beureh, ka beureh nyan. Na ide, na ide, na ide. Jiôh mantong awak nyan, teunang mantong. Na ide nyoe. Ureueng inong jak woe keudeh. Jak woe ureueng inong. Ureueng agam tinggai. Bareh binéh pasi meunandum. Bareh. Buka bajèe. Lu-lu. Perjuangan, na malèe-malèe buka ju. Komandan, peugah, peugah na. Jak mita arang, cèt bak punggong. Peugöt bulat bak punggong. Peugöt teubulat. Na 5 minèt, mak, ka trok iwoe. Lapor komandan, cèt sudah selesai. Ka beureh mandum. Bagah that lheueh geuh, 100 droe cukôp bagah lheueh geuh. Lheueh hana payah cèt. Ka itam droe. Lheueh nyang ka itam punggong. Hana patéh bagi si, aci cok kaca pion saboh jak lhôh singoh beungoh. Itanyoe nyang putéh teutap punggong itam. Ilôn ka lhôh-lhôh. Adak ganteng-ganteng that, tari-tari that nyang punggong itam. Maka tanyoe nyang putéh-putéh bék sombong, adak cantik itam punggung. Na ureuëng tanyong bak lôn, "Teungku, kamoe nyang itam?" "Insya Allah, Teungku. Meunyoe dub nyang putéh itam punggung, meunyoe nyang itam biru dongker, Teungku." Tapi hinan ade Tuhan, lakée meu'ah. Ade Tuhan hinan. Itanyoe muka kayém keunong uroe tapi han item itam. Punggung hana keunong uroe, mutôb ngon kolor, mutôb ngon lu'ét, mutôb ngon jakrong tapi itam. Allah Maha Adil. Meunyoe geupeugét nyang keunong mata uroe bak muka Teungku beuitam, that ramé ureuëng itam muka. Hana geupeugét itam muka, itam punggung. Karena itu hana beudeuh-beudeuh punggung. Ka hana tajak bak gob, "Ih, hoi." Ka hana meunan. Hana Teungku. Nyang teutap muka nyang tabeudeuh bak gob. Baréh! Habéh céb nunu. Ruku'. Di Belanda meuikalon dari jiôh ata keuneuk trok nunggu. Kapak mi keudeh. Belanda-Belanda calon teumeunak nunggu. Awak Aceh kai peusapat meriam dum. Ipike meriam nunggu. Bék ilée, jin bayang-bayang ureuëng inong. Nahi meriam. Nahi. Aceh ni kalon. Nyang bak itam, nyang ipeuitam nyan, teumpat iteubiet aneuëk. Ruhueng meriam jih. Man aneuëk jih Teungku? Nyang dua aneuëk nyan. Nyang keunan aneuëk meriam. Lakée meu'ah. Ureuëng Aceh carông-carông. Hai mak. Nyoe ka tapeugah-peugah. Lakée meu'ah. Nyoe ka ulok-ulok mak. Ya. Lôn 2018 diundang keudeh u Kalimantan. 2018. Hana jiteupeue lôn Teungku, acara-acara bola, jak peresmian-peresmian bola. Lôn sôk bajée kawöh, sôk ipatu sport, jak teuk. Rupa jih bak acara nyan hana soe baca doa. Ihôi teuk di protokol. "Orang Aceh ada, orang Aceh?" Lôn tunyok jaroe lôn. "Saya, Pak." "Aceh, Pak." "Sini, sini, sini, sini." Ai, hei, lôn jak aju lôn, ayo. "Orang Aceh ya?" "Ya, Pak." "Bisa baca doa?" "Bisa, Pak." "Betul nih, di depan menteri nih, yang malu-maluin." "Nggak apa-apa, Pak, bisa, Pak. Orang Aceh semua bisa baca doa, Pak." Ya, bukan? Oh, peungeuh awaknyan. Hana jiteupeue lôn Teungku, nah, buka-buka. Habéh acara meunandum, meuhôi di lôn. Acara selanjutnya pembacaan. Acara selanjutnya pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Lôn. Lôn jak aju. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Amin. Awak jam tadi ke amin. Rab 15 minit ku baca doa. Awaknyan cukup serius. Amin. Awak putih Jawa-Jawa nyan. Amin. Amin. Akibat hai kupikir nyoe peue doa lom, ya Allah, karab habéh doa. Doa habéh seumayang bak isi karab habéh, kutakat bak isi. Akibat hai kupikir, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Doa makan, kupeubeuet bacut Teungku, awaknyan pi amin. Doa-doa makan, amin ikheun. Akhé buet hai kupikir Teungku, akhé buet doa buka puasa kutakat. Allahumma laka sumtu wa laka amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahim. Di awaknyan na nyang weueh, na nyang karab klik keu baca doa, doa buka puasa. Nyan duek geutanyoe Aceh. Watée treun, ihôi Pak Menteri tu, tadeungo ihôi. "Junaidi, sini dulu. Orang Aceh hebat-hebat baca doa ya." "Iya, bukai lu." Yang bukan teungku aja 15 menit, kalau teungku setengah jam. Itanyong bak lôn, "Junaidi, di Aceh orang bisa hafal Quran semua?" "Iya. Semua bisa hafal Quran." Tamat SD 10 juz, SMP 20 juz, SMA 30 juz. Anak kuliah di Aceh hafal Quran semua. Ah, meunan kupeungeut ni. Hana ijak ulôn peuet lom. Tuha-tuha jeuet beuet lom. Hana ijak keunoe lom, lakée meu'ah. Nyoe ijak keunoe, teukeujot awak-awak Jawa. Itanyong lom bak lôn, "Junaidi, di Aceh tu orang salat apa, pakai jilbab semua ya?" "Iya. Semua pakai jilbab." Pah na peutrok bak ceramah bak aneuk TK, teungoh mulod. Pakai jilbab teungoh mulod. Aci jak bak lôn peuet, teungoh gadée padi meunoe kak ni. Geureunang-geureunang ateueh gob nyan. Nyambat. Mak, hai, Aceh mak punyai luwa ithée mak. Nyang i Aceh hantom seumayang trok luwa ka jeuet keu imum. Nyoe ku, di Aceh hantom seumayang trok luwa. Dari mana Aceh? Ipike syariat Islam di Aceh hebat that deungoe. Aceh, Aceh, Aceh. Azan awak Aceh toh nyang jeuet bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak Aceh paléh-paléh awak Aceh ék bang paséh. Idang kimu Aceh, dang kimu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Awak Aceh, walaupun hana seumayang, meunyoe 'et tingkat beuet awak Aceh rhot ikot. Pakon? Karena Aceh dari jameun ka hebat, tajaga marwah Aceh nyang ka hebat nyan. Maka adik-adik nyang muda-muda, nikah bèk malèe-malèe Aceh adik tu. Malèe Aceh kadang-kadang kah kadang-kadang. Udép hana jeulaih tanyoe aneuk muda nyoe sehingga malèe Aceh. Tajaga marwah Aceh. Awak GAM, ilôn salut keu awak GAM. Keu lakèe meu'ah. Awak GAM tu ék jak muprang. Nyang hana muprang kon lagèe nyoe Aceh. Keu Aceh uroe nyoe. Jalan meuaspal, walaupun ureueng, peue jih kana meuaspal. Abang-abang awak GAM, oh nyoe. Hai, awak GAM nyoe keunoe. Ilôn GAM jih. Neukalon keudroe nyoe. Ku masyhur GAM jih, ureueng. Makin nyoe. Bang Patek, siteungoh-siteungoh. Mak, ngieng keunoe. Nyoe tanyoe dua uroe teuk itamong 2023, beutôi? Oh, ka itamong hari. Nyang keu nyan mak tanyoe hana tahun baru, meutinggai dan. Awak lôn peuet ka tinggai nampung urusan. Hai mak, ayah, nyoe lôn peugah min keunoe. Dua uroe teuk piléh-piléh lom. Hana payah kabuk-kabuk piléh nyan, mak. Nyan meunyoe piléh droe bak tanyoe, jalan jipeugah ilèe. Na deungoe? Nyan dua uroe teuk ka ramé nyang trok, waréh lôn, syedara lôn, keuluwarga lôn, preh tapeuduek dia. Nyoe nyang peuleuet. Aceh ketimbang beugöt. Aceh nyoe nanggroe nyang dicinta di Allah. Neukalon, méuh rata sagoe. Neukalon, minyeuk rata sagoe, gah rata sagoe teumé. Uroe nyoe ka irumpok lom gah di tanoh pasir. Uroe nyoe di daerah Beutong ka iteumé méuh lom. Aceh nanggroe nyang dicinta di Allah. Ngon syarat ureueng Aceh beutaat kepada Allah. Kiban cara taat ureueng Aceh keu Allah? Seumayang beuna. Ureueng inong beuna seumbah. Ureueng inong beuna seumbah. Ureueng agam beuna seumbah. Dek, nyang hana seumbahyang lagèe. Apa lo teuh kheun bui ateueh lôn kalon. Pèk ka ateueh lôn, ka uyueb lé. Ka kheun bui, nyang hana seumbahyang lagèe. Ka mai uyueb bui. Ayah, seumbahyang. Walid Wahroni, salah saboh tugaih droe jeuet keu imum Walid, ureueng beuna seumbahyang. Nyan barô kupetik. Nyan eu mam sijik padum droe sagai. Ka meulasah nyan hana soe jak lé. Ku angker ka meulasah. Meulasah hana pakèk, hana lé. Keu jamaah. Jamaah pakèk. Mugrib mantong. Oh, na beuet. Seumayang bak meuseujid. Nyoe hana lé. Uroe nyoe Islam hana kong lé. Aneuk muda hana galak lé jak meulasah, aneuk muda hana galak lé jak beuet, aneuk muda hana galak lé. Ureueng-ureueng tuha. Nyang bang bileue, nyang kamat bileue. Dai imum kadang-kadang bileue cit ku. Meuneuku imum aduh dakwah reu pada dai imum man. Neu bang geubang neuku imum. Awak di ujong prek-prek. Awak. Seuboh lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe gampông gob, nyang tuha-tuha Teungku Imum. Igobnyan sira geubang sira yo, ibeudôh di bulée. Tu ya teuh, iya teuh, cucu. Geuliu likot na hantung. Asyhadu an la ilaha illallah. Sira geudai imum yo. Abéh geudai imum geu kalau ureueng sidroe dan aneuk ureueng seumayang lé. Geudong bak tameh geupeurapat droe. Shalli wa sallim ya Rabbi Allah ala Nabi Sayyidina. Nyan sira yo. Poh 6 kureueng 15 hana ureueng jak. Ujeuen itu. Geukamat ju keudroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Geudong paih bak teumpat imum. Teungoh geuseumayang, geu-eu leukoh hana ureueng geuseumayang aju. Ngon lakée mah. Trok bang Mae sidroe, bang Mae pih agak teupik-teupik bacut nyan. Ban trok nyan, bang Mae na geujak beuet teungku. Geupeugah gobnyan meunyoe takot imum geuyue péh inoe. Teungku imum teungoh yo. Sira geudai imum sira yo. Geukeuleng lom sampai na ureueng. Trok bang Mae geupéh, puam geupéh. Rhom teunak mak ku. Nyoe, waladdallin. Pam geupéh, wah, pap ma ku. Geupike hantu trok teungku. Keu kah mai ku. Lakée mah hana lé ureueng seumayang. Neukalon mak. Jameun galak mak, beutôi mak. Jameun sampai suboh. Wa'tasimu bihablillah. Watèe tuha-tuha, inoe hana lé di meulasan, hana lé. Poh 12 ka abéh beuet, poh 10 ka abéh beuet, kadang-kadang meuyak beuet dan lakèe man. Jameun galak ilôn teungku, ubit-ubit lôn jameun, lôn sabe-sabe seulaweuet teungku. As-salatu tarawih rahimakumullah, la ilaha. Lhèe uroe ka abéh tungke. Sép mangat jameun teungku taudép, inoe hana lé teungku, hana lé inoe tinggalan. Makai gampông-gampông, Pak Geuchik, Teungku Imum lakèe meu'ah. Aneuk-aneuk yak beuet, peumurèe-murèe, beuitem. Beugalak. Nyoe kon, nyang bang tuha, nyang beuet tuha, nyang dong imum tuha. Lakèe meu'ah. Nyang dong imum tarawèh. Allahu Akbar. Ureueng likot-likot. Bismillahirrahmanirrahim. 20 rakaat, habéh. Poh 12 habéh ni. Lakèe meu'ah. Di aneuk muda ada ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Oh, galak dia. Waladdallin. Ikut. Amin. Ya ureueng tuha. Waladdallin. Ikut. Amin. Na nyang dong meunoe. Na nyang dong meunan, lakèe meu'ah. Mak, ayah, neukalon keunoe. Geukheun di bang paték jameun nyang bang phôn lam Islam soe? Bilal bin Rob. Nyang bang phôn Bilal bin Rob. Neuturi Bilal bin Rabah. Singoh nyang bang-bang lam meuseujid, nyang bang-bang bak meulasah, singoh lakèe meu'ah tukang-tukang bang, beusama Bilal bin Rabah akan geubaréh geuhôi ureueng lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Meunan geupeumulia ureueng-ureueng bang nyang na lam donya, singoh uroe akhirat akan geupeumulia ureueng-ureueng nyang bang nyan. Mak ngon ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah, maka meunyoe na aneuk-aneuk dayah nyang jak u dayah, na aneuk-aneuk gampông tanyoe nyang teubiet u luwa, watèe trok keunoe u gampông, tapeumulia, tayue bang bak aneuk nyan, tayue kamat bak aneuk nyan, tayue beuet bak aneuk nyan, tayue dong imum bak aneuk nyan. Paleng kureueng meunyoe hana jak beuet jiôh-jiôh that, nyang toe-toe that jak beuet, tayue peugöt pengumuman ié bak aneuk nyan. Ka seunang aneuk miet, asai na tayue bak geuchik, ka seunang. Dan watèe yue bak geuchik, bèk piléh-piléh. Kadang-kadang na aneuk yatim hana soe meuyue pih jih. Iwoe bak mak, ipeugah bak mak, "Mak, ilôn kok seudeh mak ni." "Pakon, Neuk?" "Hana, Mak. Pak Geuchik hana geuyue sapeue lôn, Mak. Bang hana geuyue, kamat hana geuyue, sapeue hana geuyue, Mak. Meupeugöt pengumuman ié hana geuyue lôn." "Mungken malam singoh, Neuk. Malam singoh ka puasa, Mak. Malam singoh ka uroe raya, pane ka yue lom." Hai mak, bèk peubeda-beda lam gampông. Meunyoe hana tapeubeda lam gampông, insya Allah bahagia dunia akhirat. Lakèe meu'ah. Itanyoe cinta keu Nabi, duek pajoh bu lagèe Nabi. Aneuk muda meunyoe toh iék ka jongkok aneuk muda. Nyang meunoe toh iék aneuk muda. Ngieng keunoe. Nyoe sunat Nabi. Pakon aneuk agam kayém keunong ngon boh arôn, kareuna aneuk agam kayém jitoh iék sira dong. Pakon ureueng inong hana keunong boh arôn, kareuna ureueng inong geutoh iék geujongkok. Hantom tateumé ureueng inong na dong toh iék. Na ureueng inong dong toh iék. Ureueng agam ramé nyang dong toh iék. Lakèe meu'ah. Lam ileumèe, ilôn mak lakèe meu'ah. Na pernah lôn ba ureueng keudéh u Peneng sakét prostat. Peue teuma sakét prostat, Teungku? Penyempitan saluran kencing. Lakèe meu'ah. Nyang toh-toh iék sira dong, nyang toh-toh iék sira jak, nyang toh-toh iék sira plueng, nyan akan bagaih keunong prostat, keunong peunyakét penyempitan saluran kencing. Pakon? Kareuna iék watèe teubiet hana habéh. Meunyoe tatem ikot Nabi, teumasok toh èk, toh èk makna ikot Nabi. Kiban Nabi geutoh èk, geujongkok. Maka uroe nyoe ka na mak WC duduk. Nyan hana göt mak. Ilôn nyan tamong-tamong bak hotel susah. Duek mak. Iban bak teungku, kujongkok ateueh nyan. Sik manyang aju. Teuingat watèe icong bak geulima jameun. Nyan teungku. Jinoe hana lé teungku, hana ikot lé Nabi teungku. Toh iék hana ikot Nabi, toh èk hana ikot Nabi, éh hana ikot Nabi. Neukalon, meunyoe taikot Nabi mak, insya Allah sehat akhirat. Na ureueng tanyong meunoe bak lôn, "Teungku, pakon Nabi jareueng sakét?" Kareuna Nabi jareueng sakét, Teungku, pruet geujaga, pikeran geujaga. Itanyoe pakon kayém sakét, pruet hana tajaga, pikeran hana tajaga. Kayém beungèh-beungèh ngon gob, kayém kheun-kheun keu gob, kayém itanyoe hana mangat ngon gob, kayém itanyoe beungèh keu gob, hana bahagia udép, Teungku. Tapi meunyoe Nabi, beungèh hana keu gob, pruet geujaga bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Neukalon cinta Nabi keu geutanyoe mak. Watèe lheueh geubang di Bilal bin Rabah, Teungku, nyan cinta Nabi keu geutanyoe. Watèe lheueh geubang di Bilal bin Rabah, lakèe meu'ah. Geukheun di Abu Bakar bak Ali bin Abi Thalib, "Ali, wan, jak cok siat Muhammad. Peugah bak Nabi Muhammad watée suboh karab abéh. Gobnyan geuyue dong imum siat." Memang Nabi ka sakét-sakét. Tamong Ali bin Abi Thalib bak kama Nabi. Kama Nabi ngon teumpat seumayang meupisah ngon pintoe sagai, Teungku Beu. Tamong. Maka mak-mak meunyoe neujak nyan, neukalon keunoe. Meunyoe nyoe raudhah, meunyoe nyoe raudhah teumpat éh Nabi, mak, nyoe teumpat éh Nabi ngon raudhah nyan taman syeuruga geupeugah lé Nabi. Nyan rumoh Nabi, mak, ngon teumpat seumayang Nabi, nyan toe-toe that, mak. Rumoh Nabi bak ujong, mak, bak ujong teumpat seumayang Nabi. Geutamong lam pintoe nyan rumoh Nabi aju. Maka na ureuëng tanyong bak lôn, "Teungku, pajan tameurumpok ngon Nabi uroe akhirat?" Lam donya jeuet meurumpok ngon Nabi, Teungku. Pajan meurumpok ngon Nabi? Jak keudeh u Madinah, jak eu raudhah Nabi, dong dalam raudhah Nabi, lagée saban lagée tameurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geucok Nabi Muhammad geupeuduek bak teumpat imum, mak. Terakhir Nabi Muhammad, umu 63 thon, mak. Geucok Nabi Muhammad geupeuduek bak teumpat imum. Neukheun di Abu Bakar, "Rasulullah, lôn han lôn tem jeuet keu imum, ya Rasulullah. Meunyoe udeb mantong droeneuh udeb, ya Rasulullah, droe dong keu imum, Rasulullah." Nabi Muhammad di akhir hayatnya mantong teutap geudong keu imum. Sampai keuneuk woe bak Allah, mantong teutap geudong keu imum. Allahu Akbar, Nabi Muhammad dong keu imum. Abéh Nabi Muhammad geuseumayang suboh dua boh rakaat, Teungku, geubalek Nabi, geupeugah haba ngon umat. Peue geukheun Nabi Muhammad? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai umat lôn banmandum, mungken uroe nyoe uroe phon lôn di akhirat, uroe terakhir lôn lam donya. Lôn akan lôn woe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe uroe keumatian lôn, lôn ka trok janji bak Allah mungken uroe nyoe. Ngon Allah ka lheueh lôn lakée meuáh, ngon Allah ka lheueh lôn lakée amphon. Desya-desya lôn ka lheueh lôn lakée amphon bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe uroe nyoe tinggai lôn lakée meuáh bak droeneuh banmandum. Peue ka neupeumeuáh desya-desya lôn. Mungken lôn na peureunah lôn kheun keu droeneuh, mungken salah sikap lôn, mungken hana gét cara lôn peugah haba, mungken bak lôn kalon droeneuh agak bèrèng-bèrèng bacut. Ka neupeumeuáh?" Geujaweueb di sahabat mandum, mak, "Ka." Beutôi, beutôi. Tiba-tiba, Teungku, tampil seorang sahabat muda. Na ureuëng muda bernama Ukasyah, geukheun, "Muhammad!" "Muhammad, ituri lôn mantong." "Lôn turi." "Ukasyah nyoe." "Nyoe Muhammad." "Lôn Muhammad, kareuna gata ka neupeugah meunan Muhammad, meunyoe ureuëng laén ka ipeumeuáh gata, lôn hana kupeumeuáh Muhammad." "Pakon?" "Gata na salah ngon lôn Muhammad. Meunyoe gata ka tapeugah talakée meuáh, lôn hana kupeumeuáh. Na teuingat Muhammad jameun watée prang Badar, watée gata di ateueh kuda, neucok cambok gata neupoh ureuëng kafé. Sigohlom neupoh ureuëng kafé, keunong cambok nyan di ateueh tuboh lôn. Muhammad, lôn hana kupeumeuáh, uroe nyoe Muhammad keuneuk balah ateueh gata Muhammad." "Gét, Bilal, jak cok siat cambok nyang lôn pakék watée prang Badar." Di sahabat-sahabat laén ka gram, teumasok Umar, Utsman, Ali ka gram. Geukheun di Abu Bakar sigoe, "Hai Ukasyah, padum goe keunong poh bak Nabi?" "Sigoe." "Balah ateueh lôn 10 goe." "Bék, lôn meuurusan ngon Muhammad." Geubeudôh Umar, "Ukasyah!" Umar ka kreueh bacut, "Ukasyah! Padum goe keunong poh?" "Sigoe." "Poh lôn 100 goe." "Lôn kutem droeneuh. Lôn ngon Nabi Muhammad." Geubeudôh Utsman han patéh. Ban geubeudôh Ali, Ali ya ureuëng. Pakon Ali asai nyang koh takue. "Ukasyah!" Geukheun di Ali, geukheun Nabi, "Ali duek." Gét. Payah duek Ali bin Abi Thalib. Trok cambok nyan mat. Geumat di Ukasyah. "Muhammad, lakée meuáh Muhammad. Lôn watée keunong cambok jameun Muhammad, lôn hana bajée. Muhammad, uroe nyoe lôn peureulée gata buka bajée Muhammad." Gét akai Nabi geutanyoe geucok bajée geubuka. Neu Nabi geutanyoe. Di sahabat rupa jih galak cit Nabi buka bajée. Pakon? Karena di sahabat hantom kalon badan Nabi. Watée geubuka bajée Nabi Muhammad cukup tari badan Nabi, Teungku. Tari that badan. Di badan geuputéh kuneng, bée-bée wangi. Nabi hana geupakék Rexona tapi bée wangi. Beda ngon lakoe droeneuh. Bée lakoe droeneuh, masya Allah, Teungku. Meunyoe na lagu bunoe bée reukheun. Lam geutiek bée fong. Ilôn nyang lucu ureuëng agam. Di geudeupue badan hana gét jak bak jambu gob Teungku bajée tantu. Kèe siglap. Cok bajée mat. Badan itam ya masya Allah. Di pulau hinoe idu, pulau-pulau badan, na Pulau Jawa, trok Pulau Breuh hinoe na. Jak bak keudè gob hana sôk bajèe. Nyan aurat deuh gobnyan. Hana malèe. Mak, ayah, jak bak keudè gob sôk droe baju. Tu'um teungku. Hai, nyang aurat payah tôb. Geutanyoe na aurat ureueng agam. Nyang ureueng agam mentang-mentang aurat ék pusat, mak. Na ureueng agam nyang seumayang meunoe peugah, mak. Bajèe tan, jih neubayang. Nyang penting tutôp pusat ék teuôt, bajèe tan. Tameuhadap Allah, hana malèe. Allah, tatakbir. Bulèe geutiek kok panyang. Allah, kipah angén likot. Allah, ikheun di ureueng, "Peue keuneuk po abang nyan?" Lagèe ureueng keuneuk po, nyan lakèe meu'ah. Mak, ai. Badan Nabi luar biasa gèt. Bahasa Indonesia peugah haba jih. Gak ada air juga. Pak lah neuheun dum. Pun ada air. Ai, badan Nabi gèt, neukalon teungku. Ôk Nabi 'et noe panyang. Dan singoh aneuk muda beugak-beugak ôk lagèe nyoe panyang. Nyoe lôn kalon Abi Haroni ka geukoh ôk. Roh nyan lagèe Nabi cit 'et noe. Ôk Nabi 'et noe panyang. Mak, ureueng nyang paleng tari lam donya nyoe Nabi Muhammad. Geupeugèt tari di Allah 100 persen. Tari that geupeugèt. Tari di Allah geupeugèt 100. Geukoh 50 geujok keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad cukup tari tu. Kiban tari Nabi Muhammad teungku, watèe takalon Nabi meunyoe teungoh na masalah, gadôh masalah. Beda ngon takalon lakoe droen. Teungoh hana masalah, meurumpok ngon lakoe droen, muncul masalah. Itu nyoe teungoh tenang, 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 santai-santai, geuwoe lakoe droen ka muncul masalah. Ureueng agam, geutanyoe bèk le that tapeugah kasus ngon ureueng inong. Ureueng inong tajaga beugèt. Abah beugèt ngon ureueng inong beusopan lagèe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad geuhôi keu peurumoh geuh, "Ya Humaira." Kalon. Teungku, peurumoh lôn itam, peue kuhôi? Bèk hôi ya itam. Idan ni bèk meunan lah. Bèk ya itam, ya biru dongker. Teungku, peurumoh lôn keriting ôk, peue tahôi? Ya nini pelet. Hana patéh cit teuh. Ureueng inong watèe geuneuk jak bak khanduri kali geusôk bajèe. Pujoe ureueng inong. Ya Allah. Syahrini, ya. Cikheun Syahrini. Nyan bajèe nyan lhèe uroe hana kantong-kantong. Meuwék-wék, meuwék-wék ngon bajèe nyan. Ureueng inong galak that keunong pujoe. Nyang bèk di ureueng inong itam, rumoh tanyoe. Di itam, di keunong rok mirah, bajèe mirah, jilbab mirah, tah mirah, ipatu mirah, tahôi tanyoe. Eh, hai jeureubok teusambai. Nyan ureueng inong beungèh. Ureueng inong hana payah po-po. Ureueng agam meunyoe beuho bèk ngon ureueng inong meunyoe po-po keunoe jak. Ada pigi cit. Ilôn paleng hana galak teungku nyang ureueng agam. Poh jeuet teungku, inoe geupoh. Poh ureueng inong inoe. Dek, kah bèk ka teubiet. Iteubiet cit. Dek, ikah bèk kajak u panton. Ijak cit. Inoe poh. Bèk meunoe. Adum na ureueng agam. Tiga keunong lhèe uroe ék bu. Na lom ureueng agam, mudah-mudahan ureueng agam lakèe meu'ah. Bak abah keu ureueng inong, sabe-sabe brok. Teumeunak, pap ma, lagèe ma kah? Memang lagèe ma. Ah, mungken lagèe ayah. Na ureueng agam nan, pap ma kah, ok ma kah, alek ma, ok ma kah. Hana cocok. Nyang paleng hana cocok lom ureueng agam keu ureueng inong, kheun-kheun ngon nan binatang. Lagèe asèe, lagèe bui. Mak, meunyoe geukheun bui keu droeneuh balah, nyoe kèe kubalah, kèe kutheun. Ban geukheun keu droeneuh bui, oke. Bui neukheun keu lôn, ka jeuet. Neuiem ju mak. Neuiem ju, neupeugah-peugah haba. Sabab bui hanjeuet peugah haba. Neuiem aju. Nyan dua uroe ureueng agam ka susah. Geukheun bak ureueng inong, "Dek, hana ka magun." Neujaweueb sikrem. Memang bui jeuet magun. Meunan neujaweueb. Malam, malam singoh, cukai-cukai singoh malam keulhèe. Lhèe malam neupeuiem, cukai-cukai. Dek, dek, bèk neueu mak. Lhèe goe cukai baru neukalon. Pura? Na peureulèe keu bui. Aci teh tu. Ureueng agam. Nyang peulahé aneuk tanyoe nyan, gasa. Gasa baron. Di dalam ngon gob jeuet gasa. Peugah haba bak keudè jeuet gasa. Ngon ureueng inong sopan. Nyan peulahé aneuk tanyoe. Nyan nyang jaga tanyoe. Doa ureueng inong. Neueu hai, meunyoe göt tanyoe, meunyoe paih tanyoe, meudoa cit göt. Lakoe göt kiban doa ureueng inong. Doa ureueng inong mustajabah. Ya Allah, ya Tuhanku. Lakoe lôn ka geujak mita rezeki u laôt, ya Allah, neujaga lakoe lôn bèk meubalek buet. Ya Allah, bèk sampai lakoe lôn, ya Allah. Ya Allah, bèk maté lam laôt lakoe lôn, ya Allah. Adak maté lakoe lôn, ya Allah, beujroh beugöt meumaté lakoe lôn, ya Allah. Nyan doa ureueng inong, lôn yakin ureueng inong meudoa. Tapi meunyoe ureueng agam brôk akai, meudoa cit. Ya Allah, lakoe lôn ka geujak. Neubi ya Allah, gobnyan brôk that akai ya Allah, beulam uroe nyoe. Laôt nyan beuipo tulèe geuh. Mak, ilôn watèe jak umrah, watèe jak umrah dong lah bak Jabal Rahmah. Watèe trok bak Jabal Rahmah, mak. Jabal Rahmah teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watèe trok di Meukah bak Jabal Rahmah, peue ikheun peurumoh lôn, "Ayah, taék bak gunong nyan ayah, ya. Taék bukét nyan ayah, ya." Lôn tanyong peue buet. "Hana ayah, lôn nak meudoa ayah, inan geuteurimong doa ayah." "Ah, ayah, inan teumpat meudoa Nabi Adam ngon Siti Hawa ayah." "Oh meunan?" "Ah, ayah." "Peue teuma keuneuk meudoa kah?" "Hana, lôn keuneuk meudoa. Droeneuh bèk icok igob." Nyan jak meudoa jih. Itanyoe cit beuicok igob. Nak meudoa droeneuh jak-jak bak dakwah sabe-sabe enteuk bak kabèk meuturi-turi ngon ureueng laén. Oh meunan. Oke. Beurangkat ateueh Jabal Rahmah, teumpat mustajabah doa Nabi Adam Siti Hawa. Watèe ék kupike, mak, kiban cara kupeungeut jih. Karena doa jih mustajabah, mak. Ék lah watèe, trok watèe mak kupeukheun. Dek, lakèe meu'ah beuh. Nabi Adam ngon Siti Hawa watèe geuduek meudoa hana sapat. Nabi Adam idéh geuduek. Man Siti Hawa idéh geuduek. Mai lôn hana kuduek sajan droeneuh, bèk, hana sapat, hana mustajabah doa enteuk. Ijih idéh meudoa mak. Meunoe kira-kira doa jih tang, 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 tang beuh. Ya Allah, lakoe lôn pendakwah. Ya Allah, lakoe lôn tiep malam geujak bak dakwah. Bèk sampai lakoe lôn galak keu inong laén. Bèk sampai lakoe lôn galak keu janda. Ulôn janda bolong. Mungkin meunan, mak. Mungkin nyan doa. Al-Fatihah. Abéh kheun Fatihah, mak. Meudoa ilôn, "Ya Allah, ilôn hana kulakèe sapeue bak droeneuh, ya Allah, nyang kulakèe sipue mantong, ya Allah. Bèk sampai neuteurimong doa peurumoh lôn." Ya, doa ureueng inong. Hai, nyoe survei, Bu, lakèe meu'ah. Ni, hai, jinoe putra mèk-mèk nyan lé dum. Peue ikheun nyan? Pura? Latu-latu. Kon nyoe sampai Presiden Jokowi sampai manyak ubeue mèk nyan. Geuchik taroh. Mèk nyan bak geuchik nyan. Hana mampu pih. Na nyang gah mak iputa dua boh gah. Masya Allah. Itanyoe bagah that nyang viral-viral. Uroe nyoe lôn kalon mak mangat that viral. Nyang agam-agam meunyoe peureulèe viral, teumeunak-teumeunak ka viral. Nyang inong-inong meunyoe peureulèe viral, peudeuh-peudeuh bacut. Ah, tapi ka viral. Mangat that viral nyoe Teungku, kalon. Nyan mèk-mèk nyan ka viral. Mèk-mèk nyan. Jokowi mèk nyan, gubernur-gubernur ka mèk nyan, awak-awak Aceh mèk nyan, rata-rata mèk nyan. Ilôn bak TV kalon, ilôn hana kumèk. Na i rumoh hana kumèk ilôn. Nyoe aneuk-aneuk lôn ka bloe nyan, ayah beuli peue ikheun latu-latu. Bloe ayah nyang péh-péh nyan ayah. Masya Allah. Itanyoe asai ka viral bacut ka na bak geutanyoe. Cit kalon. Dumpeue beu viral ureueng. Ureueng pih galak keu viral, dumpeue galak viral. Ka bèk peugah nyan ilôn. Hai. Ureueng agam beuseutia keu ureueng inong. Peugah haba beuleumbot ureueng inong. Nyan ureueng agam udép beukreueh bacut. Ureueng agam beukreueh, nyang tanggong jaweueb ureueng inong singoh uroe akhirat ureueng agam. Na seumayang? Na. Peurumoh na seumayang? Hana. Tamong neuraka. Aneuk na seumayang? Hana. Tamong neuraka. Maka ureueng agam nyan peurumoh tuboh. As-salatu khairum minan naum. Pugoe. Ureueng inong. Bang, dek, dek, dek. Oi, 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 udah, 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 udah. Dek, udah. Seumayang, seumayang. Udah, bang. Putra-putra bang, udah aju. Hana seumayang kah desya kèe. Ureueng agam jeuet meunan. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ureueng inong han jeuet. Nyan ureueng agam droe beu bacut. As-salatu khairum minan naum. Beu bacut ureueng agam droe. Ci pugoe, meunoe cara pugoe. Adek, abang. Abang. Beudah, bang. Beudah. Ora, dek. Aminah, dek, dek kah? Mayang keudroe keuneuk. Tinggai jih. Hana hak ureueng inong jak pugoe ureueng agam. Paleng pugoe siat, nyan hana hak lé. Trok bak dapur, pèh-pèh pingan lagèe ting, ting, ting. Atau su asèe mak. Wuh! Ka teukeujot lakoe droe. Kok na asèe, dek? Na bui lam kama, bang. Atau neupeusu-su-subui. Eh, dek, kok na subui? Na ngon lam kama. Nyang lakée meu'ah. Eh, tanyoe nyang hana seumayang, nyang lakée meu'ah. Tanyoe hana seumayang watée maté mubah jeuet keu bui. Singoh uroe akhirat wajah nyoe wajah bui. Na pernah keujadian bak masa Nabi sidroe sahabat geuplueng peurumoh bak Nabi. "Muhammad, ya Rasulullah, Muhammad, putra, lakoe lôn meuninggai, Muhammad, neukalon kok seudeh lakoe lôn, Muhammad." Watée geujak Nabi Muhammad, watée geucok geutarek ija kafan, peue kalon, ban geukalon muka sahabat nyan ka jeuet keu bui. Geutanyong bak ureueng inong nyan, "Droeneuh peurumoh gobnyan?" "Nyoe, ya Rasulullah." "Gobnyan durhaka keu ureueng syik?" "Hana, ya Rasulullah." "Gobnyan akai gét?" "Gét, ya Rasulullah." "Peue salah gobnyan?" "Hana salah, ya Rasulullah. Gét that akai gobnyan, ya Rasulullah. Tapi na salah-salah bacut, Rasulullah." "Peue?" "Gobnyan kayém geupeutinggai seumayang dan kayém geupeubeuo-beuo teuntang seumayang." Geumeudoa Nabi Muhammad, "Ya Allah, bék sampoe neuazeueb umat lôn lam donya ngon ureueng tinggai seumayang nyoe jeuet keu bui, ya Allah." Meuhan geu habéh. Meunyoe hana geuteurimong doa Nabi nyoe, nondum bui. Ureueng gampông nyoe nyang hana seumayang geupeugah di Teungku Imum. Pengumuman ka meuninggai Teungku Pulan bin Teungku Pulen, beugeuja Teungku Imum. Oh, salah, bui. Kon ureueng, lakée meu'ah. Di aneuk muda peuplueng Honda UB3, trok bak simpang nyan mupok ni, pakai helm, puam, pok, pah meuninggai. Aneuk muda hana seumayang. Ijak aneuk muda laén, ya, dia buka helm tu. Oh, kon ureueng, bui. Trép dum meuninggai ureueng. Ayah, geutanyoe i rumoh beugagah bacut ayah. Karena nyang geutanyong uroe akhirat, tanyoe ureueng agam. Keu ureueng inong paksa seumayang, ulôn kali-kali meukawen. Ngieng keunoe. Dek! Adek! Agak keunoe ju. Watée jak bak, jak seumayang. Soe imum? Abang. Dong imum sigoe-goe. Teungku, ilôn meunyoe dong imum hanjeuet, Teungku. Pakon hanjeuet? Ayat nyang keudroe kheun Teungku. Kulhu. Rakaat keudua, "Inna a'tainakal kautsar." Nyan jeuet, jeuet, nyan habéh. Man sabe-sabe, sabe-sabe. Meuhan Teungku, meunyoe hanjeuet sapu-sapu, dong luho ngon asa mantong. Nyan hana payah musu-musu. Beugagah deh. Mak, lakoe droe nyang jeuet keu imum. Na bangga? Na seunang? Contoh, mak, nyan ureueng agam dari. Allahu Akbar. Lôn yakin ureueng inong likot seunang. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Di ureueng inong likot. Kala taki lakoe. Nyoe lakoe kèe bukon. 20 thon kumeukawen barô nyoe idong keu imum. Puna meurampok i laôt buklam. Ya geu ureueng inong. Waladdallin. Ureueng inong likot. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Allahu Akbar. Ka jeuet nyan. Teungku, ilôn baca doa hanjeuet bahasa Arab, bahasa Aceh. Jeuet, Teungku, jeuet. Ya Allah, neupeujeuet keuluwarga kamoe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, ya Allah. Ya Allah, neukalon, ya Allah. Rumoh lôn anco, ya Allah. Ka tumbon, ya Allah. Itam lom. Keuribu lom. Neugantoe ngon peurumoh laén, ya Allah. Di ureueng inong likot, "Amin." Hana geuteupeue nyan, "Amin" lé. Ya Allah, neukalon gobnyan brok that akai meupép-pép sabe-sabe. Amin. Ya Allah, kupike ngon peurumoh lôn sabe-sabe meupép-pép, neubi peurumoh lôn bita geulanteue. Amin. Gobnyan teutap amin. Mak, bèk ilèe tanyoe. Meunyoe lagèe nyan lakoe seumayang, geutem seumayang ngon droe, na bangga, no? Bangga. Hai, adék nyang muda-muda, ngieng keunoe. Ikah meunyoe ka deuh meukawen, dek, ka siap droe keu beujeuet keu imum lé. Ka peusiap droe keu beukong agama lé, ka meukawen dek. Mak, nyoe ka meukawen aneuk ngon peuté-peuté nyoe mantong, mak. Lagèe nyoe mantong. Lagèe nyoe. Bèk lagèe. Nyoe kadang-kadang meunoe, meunyoe peuté-peuté nyoe, jangan lagot. Jangan lagot. Ulôn rasuk jakrong. Jinoe nyang galak mak-mak, nyang keunong alumni, keunong bajèe kawöm, nyang galak. Ék moto Revolt, ék moto Avanza, nyang galak. Nyang lagèe-lagèe kèe. Ulôn keunong jakrong, tajak u rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lakèe meu'ah Teungku beuh, hana seudeukah. Oke, lakèe seudeukah Teungku. Teubat rasuk jakrong. Kon mak, lôn Junaidi. Oh, Junaidi. Junaidi tara? Ngon aneuk mak. Oh, nyoe. Peue acara keunoe? Ka hana mak lôn, na jih keu aneuk droeneuh bacut. Oh, nyang cerita di aneuk lôn. Nyang galak keu aneuk lôn, meukawen ngon aneuk lôn, ha? Junaidi pat keurija? Bak dayah, mak. Oh, bak dayah. Padum gaji? 200. Siuroe? 2 buleuen sigoe, mak. Oh, Junaidi hari-hari sôk jakrong. Nyo, Mak. Ilôn peureulèe aneuk dua boh sagai cucoe. Mampu beungoh ngon jakrong, Mak? Karena geubayang meunoe, Mak, meunyoe tasôk jakrong hana kolor ramé aneuk miet, Mak. Trok keunan geupike gobnyan. Maka meunyoe peureté teungku-teungku jangan lagot teungku. Lakèe meu'ah. Hana geuteupeue uroe nyoe kaya teungku ngon ureueng laén. Pak Geuchik sibuleuen gaji 2,5 juta, beutôi? 2 juta, 2,5 juta Pak Geuchik. 2,5 juta. Teungku Junaidi simalam 5 juta. Bèk katé ngon teungku ka. Nyang hai lagèe nyoe lakoe. Kadang keunoe lé. Lakoe lagèe nyoe keu bahagia, geuceuramah-ceuramah tapeudeuh bak goe ya, lakoe kèe nyoe. Itanyoe takalon lakoe geujak abang meulasah bangga tu. Geujak lakoe tanyoe keu abang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakoe tanyoe tapeugah bak gob hai. Ya, lakoe kèe. Keu Kak Ni, Kak Ni beungèh deh geupeugah meunan, nyang peugah Kak Nah. Ka pike lakoe kah mantong jih bang, adak lakoe kèe jeuet pih hai. Ka kalon singoh mugreb, oh, lakoe kèe bang. Hana payah ka anggar-anggar lakoe bak kèe, ka keu nganteung that lakoe kah. Ka meunyoe jeuet lakoe kah kayue bang. Geuwoe Kak Ni rumoh. Bang. Ya, ya. Pura dik. Singoh mugreb peugah bak Teungku Imum lakèe bang droen sigoe. Hai peue urusan ka woe lagèe bang-bang lôn kah. Pokok jih singoh bang. Hana, nyang hana dua di rumoh. Hai dek, ilôn memang na kuikot lomba bang jameun. Na juara? Na lah, juara dua. Beureh ka bang lôn. Ramé ureueng ikot. Dua droe sagai. Dua droe awak ikot gobnyan paih juara dua nyoe. Nyoe na awak ikot 10 droe gobnyan juara 10. Ka na yo keu peurumoh teungku geujak aju bak meulasah. Geukheun bak Teungku Imum. Teungku Imum, kubang ilôn sigoe. Teungku Imum pih hireuen, putra gadôh miet malam nyoe peue. Geujok lah Teungku Imum ka na yo geujok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang geubang, geukheun ni Kak Ni nyang bak Kak Nah. Ka na, ka pike lakoe kah mantong jeuet. Lakoe kèe, kok geuh su. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Kheun ni Kak Nah, ni lakoe kah. Kon ureueng pungo sang. Ureueng agam beukreueh, umat. Kah, mak, bèk panyang that. Dek, duek 5 minèt teuk bagi hadiah. Ka habéh. 5 minèt teuk, duek, peugöt, bagi hadiah. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Muhammad, mak, geukheun, suet bajèe. Tari that badan Nabi, mak. Watèe suet bajèe, mak, geucok di Nabi Muhammad, mak. Geusuet bajèe, geupeuduek bajèe, mak, lakèe meu'ah, mak. Geucok cambôk nyan, mak. Geupeuplueng, mak, di Ukasyah bunoe. Sang-sang keuneuk poh Nabi, mak. Watèe trok dikeue Nabi, geucok cambôk nyan geujak u likôt, geutiek u likôt, geuuem badan Nabi, mak. Peue kheun di Ukasyah, "Muhammad, pane mungken Muhammad lôn nak poh gata, Muhammad. Pane mungken lôn nak poh cambôk gata, Muhammad. Lôn peugöt lagèe nyoe nak meurumpok badan lôn ngon badan gata, Muhammad. Lôn badan lôn hina, Muhammad. Badan lôn itam lagèe nyoe, Muhammad. Lôn peureulèe meurumpok ngon badan gata nyang mulia, Muhammad." Nyan dum para sahabat. Sampai geukheun di Nabi bak sahabat-sahabat laén, "Hai sahabat, meunyoe peureulèe neuk kalon syeuruga, com di antara dua keuneng Ukasyah." Trok ureueng jak com dua keuneng Ukasyah, mak. Mak, malaikat neupeurintah di Allah Subhanahu Wa Taala, "Jibril!" Neukalon cinta Nabi keu geutanyoe, mak. "Jibril, peugah bak malaikat Malik Maut, Jibril, uroe nyoe uroe terakhir Muhammad lam dunia, uroe phôn Muhammad lam syeuruga, uroe akhirat. Jibril, peugah bak malaikat Malik Maut, yue tarek nyawöng Muhammad." Mak mi ayah sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Treun malaikat Jibril peugah bak malaikat Malik Maut, "Bèk sakét tarek nyawöng Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Trok malaikat Malik Maut keutok pintoe rumoh Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Muhammad, lôn malaikat Malik Maut jak tarek nyawöng gata, Muhammad. Muhammad, geupeugah di Allah, meunyoe han ék lôn tarek nyawöng gata, meunyoe gata meurasa sakét, lôn hana lôn tarek nyawöng gata, Muhammad. Lôn ka siap, hai malaikat Malik Maut. Tapi na peurintah lôn saboh, na peurmintaan lôn saboh. Peue teuma, hai malaikat, ya Muhammad?" Peugah siat bak malaikat Jibril, "Lôn peureulèe meurumpok ngon malaikat Jibril." Mak ngon ayah sekalian, treun malaikat Jibril duek di sampéng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue teuma geutanyong lé Nabi, mak. "Jibril, tanyong siat bak Allah, lôn ka siap woe bak Allah, lôn ka siap maté uroe nyoe, lôn ka siap untuk kembali kepada Allah. Tanyong siat bak Allah dua boh peukara." "Peue teuma, Muhammad?" "Nyang peurtama, tanyong siat bak Allah kiban keuadaan umat lôn watèe lôn hana lé singoh. Nyang keudua, bagaimana keuadaan umat lôn singoh uroe akhirat lam padang mahsyar." Beurangkat malaikat Jibril meurumpok ngon Allah, woe bak sot geukheun, mak. "Muhammad, geupeugah di Allah umat gata baik-baik saja. Watèe gata singoh hana lé geujaga di Allah Subhanahu Wa Taala. Uroe akhirat singoh, Umat gata umat nyang pertama nyang akan geucabut nyawöng lé Allah. Umat gata umat pertama nyang akan geuhisab dipada Allah Subhanahu wa Taala. Umat Muhammad hana payah preh-preh peulaén, gobnyan nyang phon teungoh geuhisab lé Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad pelan-pelan tercabut nyawanya, mak. Bacut, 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 bacut. Jibril di samping Nabi Muhammad, geucok muka malaikat Jibril geuboh u samping. Geutegur lé Nabi Muhammad, "Ya Jibril, pakon gata berpaling wajah dari lôn, Jibril?" Neukheun lé Nabi Muhammad, "Lakée meuáh." "Jibril, pakon gata han tem kalon lôn?" Neujaweueb lé Jibril, "Lakée meuáh. Muhammad, lôn hana lôn sangka watée nyawöng keuluar, gata sidroe keukasih Allah, syeuruga ka meurumpok bak gata. Tapi, watée gata keuneuk woe bak Allah mantong gata rasakan sakét. Lôn cukup seudeh lôn kalon wajah gata, hai Nabi Muhammad." Pelan-pelan nyawa keuluar, mak. Lam riwayat, sepakat para ulama, Nabi Muhammad watée geuneuk woe bak Allah, dia ucapkan tiga kalimat. Kalimat pertama, "Ummati." Kalimat kedua, "Ummati." Kalimat ketiga, "Ummati." Nabi Muhammad watée geuneuk woe bak Allah, tiga boh, lhée boh kalimat geukheun, "Ummati, ummati, ummati." Nabi Muhammad teuingat kepada geutanyoe. Bahkan dalam riwayat nyang laén, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam watée nyan teungku geupeubangkét lé malaikat Jibril, geupeubangkét lé Allah. Nyang pertama geutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Aina ummati? Di mana umatku?" Mak mi sekalian nyang peumulia di Allah, ayah sekalian. Hai tabalah jasa Nabi, itanyoe kon mada ngon khanduri, kon mada ngon peugét mulod, kon mada ngon peue-peue laén, kon mada ngon meuseulaweuet, tapi cinta keu Nabi timbulkan dalam hati geutanyoe, tapeubuet lam keuhari-hari geutanyoe bahwa tanyoe cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée singoh uroe akhirat geutanyoe beumeurumpok Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal. Apa dia? Dek, nyang pakai kopiah, ék keunoe, nak. Ék keunoe. Nak lôn bi péng, nak, ék ju. Bagah. Nyang pakai kopiah. Rot deh. Nyang pakai jilbab mirah. Bagah ju. Kopiah tu, woi kah gara-gara na kopiah tu. Bagah ju. Jul, siapa? Ya, agam rot noh. Ya, pura kah? Ya, kalau. Bagi si aneuk ron kah? Oh. Aneuk mama wajar oh. Pukul lah, Mak. Kenal lah. Kah likot lah. Pukul lah. Soe nan? Azizil. Apa kau peugah? Soe nan? Azril. Ni apa dia tu? Azril. Aril ku Azril? Azril lah. Nyoe soe nan? Celia. Pura? Celia. Celia. Kah awak lumpet? Azril Celia. Ilôn kupike nyoe Muhammad Daud Salamah. Nyoe rupa jih nan kok geu iya. Azril kelas padum jak sikula? Kelas dua. SMA? SD? Azlia? Kelas lhèe. Oh, hana peue-peue. Khadijah pih jameun umu 40, Nabi umu 25. Hana masalah-masalah that jih. Ya kan? Lia na jak beuet? Pat jak beuet? Bak Warid. Bak soe? Bak Nurul Ihsan. Nurul Ihsan. Soe nan teungku? Wadin. Kan tari keudeh jih nyoe, ni kalon, kan tari keudeh. Tengok biasa mantong nah. Ni jih mak kan tari keudeh. Galak keudeh kalon jih. Ni nanyoe lah, masya Allah. Jilbab ngon bajèe sama. Nah, nyoe pasti mak carông, ayah carông. Nyoe kah na ka beuet? Pat dah? Bak Walina. Wak Lina. Kah bak Walidin. Bak wak mana jak beuet jih? Kah na geujak ayah? Na geujak ayah? Mak? Ya mak jih. Hana kalon? Pak mak aku. Cit peugah hana geujak ma. Ayah na ijak, ayah jih? Almarhum? Kon? Oh, na mantong kan? Oh, cah peugah-peugah. Jipeugah na geujak. Jrial, na geujak ayah? Ayah Ajral na jak? Mak? Mak jih dah? Peuneuk kalon mak. Hah? Oh, ideh geuduek. Hana ureueng inan. Oh, kacok hantu mak kah? Na mak jih dah? Hana lé ayu kawoe sidroe ngon teuka. Kah kok na ka mak péng? Hah? Keunoe lom. Bismillahirrahmanirrahim. Ci kheun, "Qul huwallahu ahad." Qul huwallahu ahad. Kan ka sambung, nyan lôn kheun nyoe. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyang beres jak bak dakwah tok di kupiah-kupiah nyan. Jak bak dakwah ka meuhieng jak bak dakwah. Woi, pat na tuwoe kucit. Hai jih na cit. Tapi lalu bajôh kacang jih. Ah, nyoe baru trok kan? Kuteupue lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tadi ya ju. Empat na péng 50. Azril 25, belum. Azril 25, Arlia. Soe nan ni? Oh, Shelia. Ya, nan panyang pura? Shelia Rahima. Pura? Shelia Rahima. Ikah nan panyang tu? Azril Al-Fatih. Wah, mui ke dia. Ah, ngeri nan. Azril Al-Fatih. Wah, pembebas. Ya, mak. Boh nan aneuk miet nyang phon beuna Muhammad. Muhammad Wahroni, Muhammad Junaidi, Muhammad Geuchik. Beuna nan, nan Muhammad, mak. Hai na taduri nan. Nyang keudua, mak, boh nan aneuk nyang phon beuna nan Muhammad. Nyang keudua, boh nan aneuk, lakée meu'ah. Boh nan aneuk nyang keudua nan, nan Nabi. Gét nan Nabi, mak, Daud, Sulaiman, Zulkifli. Nyan gét. Nan, nan sahabat Nabi gét. Nan beuna arti, mak. Lagée lôn, Junaidi na arti. Junaidi, tentara kecil. Pak Geuchik tu? Zulkifli. Ha, ni kala Nabi Zulkifli. Gurée tu? Azhari. Azhari ni kala. Asal katanya Zahrun, Zahroni, Azhari, bunga-bunga. Ha, ni kala. Kau bungong-bungong deh. Ha, ni kala. Ha, weh. Ha? Lutfi, kelembutan. Kah soe nan keuh? Muhammad Irsyad, petunjuk. Kah soe nan keuh? Amar, Ahmad, Rahmat, Rahmat. Kah soe nan? Pura. Anardi. Pane ada debu dia Anardi kah? Nyoe empat cok 25 ribée sapo. Beuh, nyoe 25 ribée, nyoe 25 ribée. Nyoe soman. Ya agama peue nyang inong? Ha? Ya agama mantong nyang uji bereh. Lagée nyan beujeuet keu peurumoh. Itanyoe watée jeuet keu peurumoh bék menguasai harta ureueng agam. Ikah agam ka deungoe peugah lôn. Ikah agam ka meukawen deungoe bék kajok-jok péng bak peurumoh, na ka deungoe? Meunyoe kajok péng bak peurumoh, meunyoe ka isak keunoe hana lé teubiet nyan. Nyan gudang garam mirah payah kapiek ikah, na ka deungoe? Ya. Hai, ureueng inong hana payah kuasai harta ureueng agam. Peuduek inan bak saboh teumpat. Nyan geureutoe jeuet. Bék sampai hék mita péng, kupi payah mutang nyan. Ka deungoe? Ureueng agam pih jok keu ureueng inong. Jok ala kadar. Nyoe bloe beudak, nyoe bloe ongkos masin, nyoe bloe beudak Maggi, beudak gatai, nyang mana gatai-gatai bloe beudak. Somat péng? Nyan kala lagée nyoe istri soleha. Ka meulakée beujodoh, amin. Ikah ka jeuet nyan? Ikah ka jeuet nyan? Keu nyoe ka jeuet. Kah ka jeuet nyan? Kah ka jeuet nyan? Jih bentang ka item, belum kah? Sebenarnya jih nyang item. Empat. Até ya bicah péng. Beuh, gobnyan padum? 45. Kah bék kabloe nyoe lé. Keupeue kabloe-bloe nyan ni kah? Nyang toh keuneuk dimbak ayah keuh. Jeuet, salam Ustaz. Mak jaroe. Ikém ikah. Alhamdulillah. Mak, ilôn hana panyang-panyang, 2 jeuem tok. Meunyoe Teungku Masykur peugah haba 2 jeuem seungoh, 3 jeuem lôn hai. Lôn teutap 2 jeuem. Pakon, Mak? 98 malam ka mulod, lôn barô pri mak 5 malam. Ka 93 malam lôn jak bak dakwah. Luar biasa. Maka, lôn meudoa sigoe teuk, gampông nyoe beujroh. Amin. Pak Geuchik, di bawah pimpinan Pak Geuchik gampông, tameulakée gampông nyoe beujroh, gampông nyoe beuaman, gampông nyoe bahagia dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.